רבותי, שטייט אין אור החיים הקדוש, וואס שטייט? כ'ווייס נישט. איינער האט מיר געטראפן די וואך און מיר מסביר געווען אז מ'דארף אריינברענגען ווארעמקייט אין די עולם. די די שכל ס'הרג'עט אראפ די ווארעמקייט. מ'קען נישט נאר טראכטן אין קאפ. דארף מען מאכן ווארעמקייט. סאו וואס וואס קען מען טון? יעדער איינער זאל גיין אין מקווה פאר די שיעור, ווער ס'איז נישט געגאנגען אין מקווה זאל נישט אנרירן די ארון. ווארעמקייט איז א מידת הכרחית אדער ס'פעלט אמת'דיג אויס? אה, דאס איז שוין יעצט דאס איז שוין ווייטער דאס איז שוין ווייטער חקירה. ווארעמקייט הייסט נישט נישט דאס. זיי האבן זיך געמוטשעט וואס ס'מיינט ווארעמקייט, נישט ארויסגעקומען קיין קלארקייט. אבער ס'איז א פאקט, ס'איז א געפיל, ס'איז נישט קיין איידיע. איידיע איז איין זאך. ווארעמקייט איז א צווייטע זאך, ס'איז א הנהגה אדער א געפיל, נישט קיין בעליף, נישט קיין פאקט. ס'איז נישט קיין הנהגה. די הנהגה איז ווארעם. יוצא פועל. אבער ער איז גערעכט, מ'דארף זיין ווארעם. כ'האב געזאגט אז איך גיי איינפירן, אה, שלום עליכם. געוואלט זעקס מענטשן? האסט געוואלט זעקס מענטשן? האסט געוואלט זיין איינס? כ'האלט עס פלעין, כ'האב פארגעסן דו ביסט אמאל געווען די איינציגסטע. האסט שוין אנגעפאנגען די רעקארדינג? יא. סאו מ'דארף ווארעמקייט. דאס איז די ערשטע זאך. וואס גייט מען טון? כ'ווייס נישט. מ'האט גערעדט אז מ'דארף נישט זיין קאלטע מענטשן. מ'דארף אריינברענגען ווארעמקייט אין די עולם. יענער האט מסביר געווען אז ס'גייט אזוי. ס'דא מענטשן וואס ווען זיי זענען קליין גייען זיי אין ר' מיילעך בידערמאן'ס שיעורים. און ער זאגט שבת יום טוב, כ'ווייס עפעס אזוי. נאכדעם ווערט ער עלטער און ער טראכט, משוגע, וואס איז דאס שבת וואס מ'האט אזוי געטאנצן? זוכט ער עפעס א הסבר, על פי חקירה, על פי שכל, על פי חסידות, על פי קבלה, על פי מוסר, און קאנעקט זיך די הסבר מיט די מיט די לעבעדיגקייט פון רב. ווייל אויב מ'וועט אנהייבן פון די הסבר, קיינער קיינער גייט נישט זוכן קיינמאל קיין הסבר אויף די שבת, ווייל ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין קשיא. סאו ס'קומט אויס אז מ'דארף מאכן אסאך קשיות, טאנצן אסאך אן וויסן פארוואס. און נאכדעם קען, וויל מען אז די אלע מענטשן, געטאנצן אזויפיל מאל ביי מיילעך בידערמאן, האלא, איך בין דאך נישט משוגע, איך וויל דאך וויסן פארוואס. ווייל אויב מ'גייט קיינמאל נישט טאנצן, ווען גייט מען מיט האבן די געפיל אז מ'ווייסט נישט פארוואס? פארשטייסט די פראבלעם? טיפע פראבלעם. 100% אבער נאר מיט זיין משוחד צו זאגן תירוצים וואס מאכט אפשר נישט וואס איז נישט אמת, ווייל מ'האט געטאנצן אלע יארן. מיט זיין משוחד איז איין פראבלעם, אבער נישט זיין משוחד איז נאך ערגער. מיין איך זאג נישט זיין משוחד, נישט האבן קיין שום ריזן פארוואס זיך אינטערעסירן. איך זאג אסאך שיעורים, אבער זיי זענען נאר אינטערעסאנט אויב מען האט עפעס א ריזן צו זיין אינטערעסירט אין דעם, אדער וועגן מ'איז געגאנגען צו מיילעך בידערמאן'ס טאנצעריי, אדער ווייל ס'דא אזוי ווי כ'ווייס אסאך אמונה וואס מ'לערנט אויס, מ'דארף גלייבן דאס, מ'דארף גלייבן יענץ, נאכדעם מאכט עס נישט קיין סענס, וויל מען אויך פארשטיין פארוואס, פארווען, פארווי, באט איף איט דאזענט סטארט עניוועיר, כ'מיין אז ס'איז א ריכטיגע טענה, ס'איז סתם, פארוואס זאל איך אינטערעסירן? נאטירליך אינטערעסירן זיך מענטשן אין. כ'ווייס נישט אין גארנישט. מען לערנט זיך, אלעס לערנט מען זיך פון ערגעץ צו זיין אינטערעסטעד. איר לערנט מיט מלמדי תינוקות? איר זענט א מלמד תינוקות? מען דארף לערנען מענטשן צו טאנצן? מען רעדט פון פערציג יעריגע אידן, אדער יא, ווען דאס איז, עקזעקטלי, ווען דאס איז, כ'מיין. וואס וועט זיין מיט דיינע קינדער? יענעם האב איך נישט געפרעגט וועגן אים, איך פרעג וועגן די קינדערלעך. ערשטע זאך. ס'איז א גוטע שאלה. ס'איז א גוטע שאלה. ס'איז א גוטע שאלה. קודם כל, איך רעד דאך אוודאי נישט פון אונז, איך רעד דאך פון די פון די קינדער, פון די תלמידים. יא, מ'לערנט יעדער זיין מלמד תינוקות, קליינע קליינע קינדער און קליינע. נו, וויאזוי טוט מען תשובה? וויאזוי גייט מען תשובה טון, נו? איי דאנט העוו די ענסער, איי דאנט העוו די ענסער. אבער איך מיין אז די. א פארט פון די פון די תירוץ, א פארט פון די אמונה, אונז האבן אסאך אמונה, נישט ווייניג אמונה, אסאך אמונה. און א פארט פון די אמונה איז אז די זאכן קאנעקטן זיך. איך אמת'דיג, איך מיין נישט אז איינער איז אינטערעסירט אין סתם א שיעור סתם אזוי. ס'איז עפעס, ביסט געגאנגען צומאל צו א שיעור אויף די חילוק פון טעראוואדא בודהיזם און מאהאיאנא בודהיזם? דו ווייסט בכלל וואס דאס איז? סאו טעד טאלקס גייט אזוי. ער פארציילט עפעס א נייעס, עפעס א פאליטיק פון לעצטע וואך, אדער עפעס א, טעד טאלקס איז א גאנצע פארמולע ווי אזוי מ'מאכט מענטשן אינטערעסירט און ס'העלפט נישט, נאך צוואנציג מינוט מאכט מען עס אויך צו, איך מיין ס'איז געמאכט נאר צו זיין צוואנציג מינוט. נעמט זיך א, טעד טאלק איז דאך ממש א דוגמא פאר וואס ארבעט נישט. מ'נעמט א סוגיא וואס נעמט צוואנציג יאר צו חוקר זיין, און ער געבט עס אין צוואנציג מינוט, און קיינער גייט נישט ווייטער נאך די צוואנציג מינוט, ס'איז גענוג, מ'האט שוין פארשטאנען אלעס און שוין יוצא געווען. נישט קיין וועג. יא, מאכט זיך. מאכט זיך. ביסט א גוטע איד, רוב מענטשן זענען נישט אזעלכע מדריגה, אפשר איז דער שיעור נאר פאר בעלי מדריגה. צייט, וויכטיגקייט, איי דאנט נאו, סתם א קאמפלימענט. דארף זיין וויכטיג, סתם אינטערעסאנט. אקעי, אלרייט. איי טינק דעט איטס אימפארטענט, איך מיין אז למשל די די קוקיס, די איך ווייס וואס ניסלעך, איז זייער וויכטיג. יא, ניין איך מיין נישט די סעקאנד. אבער עס איז וויכטיג ווייל ווייל דארף דאך זיין א נשמה אין א גוף. פתח פיך ואמלאהו. איך האב אים געזאגט אז איך גיי מאכן אז יעדע שיעור גייט מען דארפן זינגען א ניגון פארדעם און נאכדעם. די עולם גייט אוועק גיין. איך האלט נישט דערביי. דאס איז מיר, ביי די וועי, ס'איז נישט קיין דזשאוק. נישט קיין ווערטל דאס, איך מיין ערנסט. איך ווייס נישט ווי אזוי עס צו טון. וואס איז די תועלת צו זינגען א ניגון? וואס איז די תועלת? א גוטע שאלה. דאס איז שוין א חקירה. זעהסט? די תועלת צו זינגען א ניגון איז כדי שישאלו התינוקות. זאלסט פרעגן, וואס איז די גאנצע רעש אז מ'זינגט א ניגון? די תירוץ איז, ווייל לערנען א שטיקל רמב"ם איז נישט סתם א זאך. ס'איז א זייער וויכטיגע זאך. וועגן דעם זינגט מען א ניגון כדי צו ווייזן אז ס'איז א וויכטיגע זאך. די ניגון האט נישט קיין אנדערע תירוץ. כדי שישאלו התינוקות. אז נישט מיינט מען אז ס'איז עפעס אזוי, יא, א האלבע שעה א וואך, מ'טראכט אביסל. ניין, מען גייט אין מקווה, זעצט זיך אן די גארטל, דאס איז וואס די חסידים טוען פאר עווריטינג, רייט? צווישן די צווישן די עבודה זרה און די אידן, ס'זאל נישט אויסקוקן ווי נאך עפעס א ענדזשוימענט. איטס טו מעיק דיס קשר, איטס טו מעיק איט דעט ס'איז א סיריעס זאך, אז ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין, וועסט פרעגן וואס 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 קאכט מען זיך? אה, די תירוץ איז, ווייסט איינער האט מיר געפרעגט פארוואס די די רבי קאכט זיך ביי די עפעס א פסוק דארט אין פרשת וישלח ואלה המלכים וואס איז די קאך? אה, עס לערנען. אה! ממש אזוי? עפעס אזוי, עקזעקטלי. זייער גוט. ווערי קארני. ווערי קארני? יא, ווערי קארני. מ'האט יעצט גערעדט דערפון. מ'פאנגט אן יעדע אינדערפרי? ווערי ווערי קארני. יעדע אינדערפרי? למעשה צו זיין שיעור קומען מענטשן. איך ווייס באט איך האב. קארני אהער קארני אהין. יעדן טאג זעהן יעדן טאג דאווענען 8 אזייגער 7:30 צופרי, ווערי קארני, וואס דאווענסטו? וואס דאווענסטו? ביסט א קארני מענטש. ס'איז נישט קיין מ'דאווענט. אקעי דאס איז איין נקודה. נאך נאך מ'דארף טראכטן וועגן דעם, אפשר מ'זינגט גאנץ טאג א ניגון. חוץ פון דעם. סאו איך האב א שיעור אויף זוהר סופאוזעדלי. פרייטאג, דאנערשטאג, ווענעווער איך קום אן. וואס דאס איז א חסידישע שיעור, און די עולם פון די שיעור הערט עס נישט אויס. סאו. וואס זאגסטו אזוי? נישט יעדע איינס, ס'דא וואס הערן עס אויס שוין די ערשטע יענער האט סוף. צוגעפרעגט ביי די חתונה. צוגעפרעגט די זוהר? אה, צוגעפרעגט. שוין געפרעגט? איז געבליבן ביי א קשיא. ס'איז געבליבן ביי א קשיא, מיינט נישט אפגעפרעגט, איך האב א גאנצע שיעור וועגן דאס. נישטא אזא זאך אפגעפרעגט. אבער. מ'דארף מאכן אזוי ווי, וויאזוי הייסט דאס? א קראסאווער עפיסאוד. קאנעקטן די ביידע זאכן מ'זאל פארשטיין אז ס'איז די זעלבע זאך. יא די זעלבע זאך. ווארט, איך גיי זאגן א ווארט. הער אויס. ער האט אפגעפרעגט. נישטא אזא זאך אפגעפרעגט. ס'איז דא, ס'איז דא. ס'איז דא אזא מין זאך תיובתא, אז מ'זאגט שוין אפילו נישט וואס ריש לקיש'ס פשט איז, מ'גייט דארטן מיט רבי יוחנן. אה, נישטא אזא זאך. אפגעפרעגט. נישט אין. די גאנצע סוגיא ווייטער גייט לויט רבי יוחנן. תיובתא. נישט אין עכטע זאכן. אקעי, שיין. ניין, סאו כ'האב געוואלט זאגן א ווארט אויף די פרשה. סאו דו זוכסט א דו זוכסט אן עקסקיוז צו זאגן א ווארט אויפן פרשה זעה און דו טרייסט שוין פאר א האלבע שעה צו זוכן אן עקסקיוז. ניין. זאג און געגאנגען ווייטער. נישט אלס איז אן עקסקיוז. ס'הייסט, אקעי, איך גיי נישט ענטפערן, איך גיי ווערן סטאק אויף דאס. ניין, איך וויל דאס איז פארקערט, איך האב, נישט קיין חילוק. ניין, דאס איז נישט קיין חשד. נו זאג, זאג, לאמיר הערן. ניין, איך וויל מסביר זיין א זאך. ס'איז דא. די זוהר אויף די, אויף די, אויף די פרשה אין פרשת שמות הייבט אן מיט א קשיא אויף יחזקאל הנביא, ער האט א קשיא אויף יחזקאל הנביא, גרויסע קשיא. אז ממה נפשך, דער יחזקאל הנביא איז געקומען, צוויי קשיות בעצם, איך מיין נישט דאס איז ממש זיין קשיא, באט דערס טו פראבלעמס דעט הי העז. איין זאך, יא ער פרעגט זייער קלאר, איין זאך איז, אז יחזקאל הנביא האט אויסגעזאגט פאר די אידן וויאזוי ס'זעט אויס די אייבערשטער'ס שטול מיט זיין פערד מיט זיין וואגן מיט די גאנצע מעשה, ענד איטס וויערד ווייל לכאורה איז. יחזקאל הנביא איז לייק וואן אוו די ווארסט סיטועשאן נביאים, כ'מיין ס'דא נביאים פון ישעיה הנביא איך ווייס וואס, ס'איז געזעצן ס'איז געגאנגען גוט, ער האט געזאגט תוכחה ס'גייט זיין שלעכט און אזוי ווייטער, באט יחזקאל הנביא איז עקטשעלי די צייט פון די נביאים, די מקום פון די נבואה עטליעסט, ער איז שוין געווען אין גלות, מ'האט אים ארויסגעשיקט פון ארץ ישראל, מ'האט אים געשיקט אויף בבל, דארט זיין נבואה הייבט זיך אן, איך מיין יא על נהר כבר איז נישט נישט אינדערהיים נישט אין ארץ ישראל לכאורה איז בכלל א גאנצע קשיא אין די גמרא צו מען מעג קענען זיין נביא אין ארץ ישראל אין חוץ לארץ בכלל. אבער איטס דעפענעטלי אין די, בדיעבד קען זיין, מ'קען זאגן א דוחק תירוץ, בדיעבד קען זיין. סאו ס'פאסט נישט. משה רבינו וואלט געדארפט, משה רבינו וואלט געדארפט אויסזאגן, ס'קען זיין אבער, אקעי, זאגסט א תירוץ. משה רבינו וואלט געדארפט זאגן דאס, און יחזקאל זאל זאגן מוסר, איך ווייס חסידישע תורות, ווערטלעך, מחוזק. אבער עס איז נישט אזוי, ער זאגט זייער ערענסטע זאכן אין די ראנג טיים, ס'איז דא א דיסאנענס צווישן די צוויי זאכן. און אזוי פרעגט אפילו מער, ער פארשטייט נישט, ממה נפשך, אויב איז ער געווען א אמת'דיגע נביא, פארוואס פארציילט ער אזעלכע זאכן? נו, אזוי פארציילט מען, אזוי גייט עס, מ'זאגט אויב מ'די, אז איינער זאגט דיך אויס זיינע אלע סודות, גייסטו פארציילסט פאר די נעקסטע מענטש? ס'דא א פלעינע הלכה, מ'טאר נישט. כל שהוא, כל שהוא ב, יעדע זאך וואס מ'הערט איז פיו אל יאמר, עד שיאמר לך אמור, יא, ס'דא אזא, ס'דא אזא כלל, אפילו ביי א בשר ודם, אז איינער נעמט דיך אריין זיין. לאמר, שטייט דאך לאמר. ס'שטייט נישט, מ'דארף עס טרעפן אז עס שטייט, ס'שטייט נישט, ס'שטייט נישט לאמר ביי יחזקאל. ניין, ספעציעל. צו דעם זאגט די גמרא אז ס'שטייט. ספעציעל יחזקאל ווייל גורן איז געווען אין ספר רפואות. דעט וואס חזקיה. נאך חזקיה. דעט וואס די מלך. יעצט מיט יחזקאל הנביא. ס'איז א גרויסע קשיא, ס'איז עפעס א מין זאך, אונז ווייסן אז די גרעסטע, די, ס'איז דא א גרויסע הלכה, מ'טאר נישט, כ'מיין ס'איז דא א איסור, די משנה זאגט דא א איסור צו דורש זיין במרכבה, יא? וואס איז געווען יחזקאל הנביא'ס היתר צו שרייבן במרכבה? כ'מיין ס'איז. מען זאגט נישט פשט אויף יחזקאל, ווער האט אים עס געבעטן עס צו שרייבן? איך מיין ער האט עס דורש געווען, ער האט ממש עובר געווען אויף דעם איסור פון די משנה, עס איז נישט נאר א איסור פון די משנה, עס איז א בעיסיק לאגיק, עס איז א בעיסיק, עס איז א בעיסיק סברה, עס איז א בעיסיק סברה, מען טאר נישט אויסזאגן, ער זאגט איינער אז איינער, איך זאג דיך אויס אלע מיינע סודות פון מיינע ביזנעס, נישט פאר דעם, פאר אנדערע ריזענס, הלכה ריזענס, הלכה ריזענס. דאס האט נישט געשטערט פאר די גמרא פאר סאם ריזען, אפשר איז עס בכלל. עניוועי, סאו די זוהר זאגט אזא תירוץ, אז דאס איז זיין תירוץ. א דריטע קשיא האט ער, גיי איך שוין זאגן די רבי'ס א ליסט פון קשיות. א דריטע פראבלעם האט ער, אז ס'שטייט אז, און דאס איז די שפעטער די מקובלים זענען. יא. האועווער. א דריטע קשיא פרעגט ער, אדער מיינט ער צו פרעגן, אז ס'שטייט ביי א ידוע'דיגע מדרש אז גלו לבבל שכינה עמהם, און אזוי ווייטער. ס'שטייט נישט געהעריג ביי מגדיר שטייט יא אין איינמאל שטייט אנכי ארד עמך מצרימה, אבער למשל דא מ'זעט די אידן זענען געגאנגען אין מצרים, ס'איז אין די זעלבע מדרש שטייט נישט אזויפיל מדרשים אדער נישט די ריכטיגע מדרש, עפעס אזוי האבן זיי אזא הנחה, ס'שטייט נישט אז די שכינה איז אראפגעגאנגען מיט זיי אין מצרים, ס'הייסט ארויס ס'איז ארויסגעקומען פון מצרים, שטייט נישט אז ס'איז אראפגעגאנגען, שטייט יא אין איין פלאץ שוין, קשיא. עניוועיס דאס איז זיין קשיא. וואס? אנדער די אסאמפשען. יא יא, יעצט כ'האב יעצט דערמאנט. יעצט דערמאנט דעם פאקט. עניוועיס, די זוהר טענה'ט אז די אידן אין בבל האבן געהאט האבן געהאט אסאך א גרעסערע משבר ווי די אידן אין מצרים. און זיין טענה איז בעיסיקלי, און מ'דארף מ'דארף וויסן אז ער מיינט נישט צו זאגן, די אלע דרשות זענען דאך נאר נאר א היכי תמצא צו רעדן וועגן זיך, קיינער זאגט נישט קיין דרשות צו זאגן היסטאריע פון מצרים, זיכער נישט אזוי. ער וויל דאך מסביר זיין זיין אייגענע פראבלעם. זאגט די אידן אין מצרים איז דאך נישט געווען קיין תורה נאכנישט, נאכנישט געווען קיינמאל, נאך קיינמאל נישט בעצם געהאט קיין מלכות, קיין, יא ס'איז געווען יעקב, ס'איז געווען ביקש לישב בשלווה, נישט געלונגען, שוין, נישט געפערליך. סאו, מ'האט זיך נישט געפילט אזוי שלעכט, א פלעינע טבע, פסיכאלאגיש, נישט געווען צובראכן, ווייסטו וואס, נישט געלונגען די פלאן, מ'גייט אין מצרים. מה שאין כן די אידן שפעטער אין בבל, און ער מיינט באמת זיך און ווארעווער איט איז, איז דאך א גרויסע אסאך א גרעסערע א גרעסערע טראגעדיע, אסאך א גרעסערע משבר, ווי מ'זאגט אויף ענגליש, כ'דענק שוין נישט. יא, און געווען, ס'איז געווען אלץ גוט, ס'איז געווען א בית המקדש, און מ'האט געהאט רוח הקודש און נביאים, און מ'האט אלץ געוואוסט וואס גייט פאר, און מיטאמאל איז גארנישט, ס'איז אזוי בבל, מ'גייט דינען די מלך בבל, מ'גייט זיך מוטשענען צו מ'מעג עסן כשר, צו מ'דארף זיך מוסר נפש זיין אויף כשר צו נישט, ס'איז ממש א איגרא רבא לבירא עמיקתא. סאו טענה'ט ער אז וועגן דעם איז אסאך מער מודגש עטליעסט דאס אז די גלו לבבל שכינה עמהם שטייט למענכם שלחתי בבלה ווייל זיי זיי דארפן עס, זיי האבן געדארפט אסאך מער חיזוק די אידן אין בבל ווי די אידן אין מצרים ווייל זיי זענען זיך געווען מורא'דיג זיי האבן פארלוירן עפעס, זיי האבן נישט נאר געווען מיסינג עפעס זיי האבן פארלוירן עפעס. און ממילא זאגט די זוהר, דער אייבערשטער גייט זאגן פאר יחזקאל איז געווען דער נביא דארט, געקומען מיט זיי, זאגט אים גיי זאג פאר די אידן איך בין מיט זיי. געגאנגען זאג פאר די אידן, ווייל דער אייבערשטער זאגט איך זאל זיך נישט פארלירן, איז אלעס גוט, אין יאוש בעולם כלל, די אידן געזאגט יא שור, איך האב שוין געהערט אסאך מאל די דרשות, קאם אן. דער זאגט וואס הייסט, דער אייבערשטער האט אליינס געזאגט, די גאנצע שכינה, די גאנצע פמליא של מעלה איז מיטגעפארן מיט אונז, שטייט א פסוק, שטייט נישט דארט די פסוק, באט ער איז מיטגעפארן, איז ענק זענען געפארן אין בבל איז מיטגעפארן, מען זאגט יא, איך האב געהערט שוין אויך די דרשה, אסאך העלפט עס מיר. איך בין מסביר וואס עס שטייט אין זוהר, ס'שטייט בערך, פונקטליך די יעדע יעדע סטעפ, יא. האט ער. האט ער געזאגט, נו, וואס זאל איך דיר זאגן, איך זאג דיר, איך בין א נביא, איך ווייס. יא יא, דו ביסט א נביא, זאג מיר ווי עס זעט אויס פונקטליך דאס אז דער אייבערשטער איז געקומען אין בבל. האט ער געמוזט אנהייבן צו פארציילן פונקטליך. ס'איז געווען איין פערד מיט נאך, נישט א פערד, נו, א חיה, א אריה מיט א כרוב מיט א נשר מיט א דאס, און ס'איז נישט געווען גענוג, און זאגט נאכאמאל פונקטליך, ס'שטייט צוויי אדער דריי מאל די מרכבה אין יחזקאל, אדער עטליסט צוויי און א האלב מאל, אדער איינס און א האלב מאל דיפענדינג אן האו יו קאונט. און דער זוהר זאגט אז זיי האלטן אז אויב יעצט אז דו פארשטייסט די סברה, בכלל נישט גענוג, נישט גענוג אויסגעזאגט, ווען מ'וואלט אויסגעזאגט מער וואלט אויך געווען א מצוה. ווייל דאס וואס אלל טו טו קאנווינס די אידן אז. אז ס'גייט גוט. וואס? וויאזוי דאס געווען קאנווינסינג? האט ער מסביר געווען, נישט סתם געזאגט א מעשה שהיה. ס'איז געווען א אה, דארף מען זאגן אז אה, מוז מען מסביר זיין אז ס'איז דא א שכל אין דעם. דאס גייט מען צוריק צו די ניגון. אז וואס האבן געגלייבט? ניין, אוודאי ניין, אוודאי די זוהר אנדערסטענד דאס איז סיריעס, סיריעס ענסער. די סיריעס ענסער אוו קורס איטס נאט א סטארי. ס'נישט קיין, ער זאגט, נישט געווען קיין מקובל. ער האט געגעבן די פרוף. ער האט זיי מסביר געווען. דארט ביי משה שטייט ער אריין מיט די הענט. אזוי ווי אזוי ווי די זעלבע קשיא איז דאך דא אין די וואכעדיגע סדרה, אמת? די רמב"ם פרעגט די קשיא, זייער פעימאס קשיא, אמת? רמב"ם פרעגט דאך א קשיא, בחלק א', זייער א יסודות'דיגע רמב"ם, כל התורה כולה, יא? פרשת איך זאג א שיעור אויף די פרשה היינט. נישט עכט, אבער הקדמה צו עפעס. די רמב"ם פרעגט א קשיא אין מורה נבוכים, חלק א', פרק ס"א מיין איך. מורא'דיגע קשיא, זאגט ער, קומט משה רבינו צו די צו די, פארענטפערן חיים'ס קשיא. עס קומט משה רבינו. צו די אייבערשטער געטראפן די אייבערשטער ביים סנה, די אייבערשטער זאגט שיק די אידן, בסדר, טוט ער ער איז שוין מסכים צו גיין, ער זאגט אבער די אידן גייען מיך נישט גלייבן, יא? די ערשטע שאלה וואס האט אים געפרעגט, וועט מיך פרעגן, וויאזוי הייסט ער? וואס זאל איך זיי ענטפערן? ווייסט וואס כ'וועל זאגן, די תירוץ איז, אהיה אשר אהיה, הוי' שלחני אליכם, וואטעווער, א גאנצע דרשה. פרעגט דער רמב"ם אזא קשיא, וואס איז די פוינט פון די גאנצע דרשה? שפעטער, די שפעטער, שפעטערדיגע שטיקל פארשטייט מען, ער פרעגט א מופת, אקעי, ער מאכט א מופת, א שטיקל ראיה דו קענסט עפעס. אבער די גאנצע שטיקל אינצווישן סיעמס טו בי יוסלעס, דער רמב"ם זאגט ממה נפשך, אויב די אידן האבן שוין געוואוסט די נאמען, הייסט מ'האט שוין געוואוסט, ס'איז געווען א מסורה, מ'האט געוואוסט אז די אייבערשטער אלהי אבותיכם הייסט אזוי און אזוי, עס קומט דאך משה גארנישט אן, ווייסט וואס נישט יעדער איינער האט געוואוסט, ער האט געהערט פון זיין טאטע, פון זיין זיידע. איך פרוף דיך נישט גארנישט פון דאס אז דו ווייסט וואס יעדער איינער ווייסט. נאר אויב זיי ווייסן נישט, ווי זיי ווייסן עס, קען דאך זיין ער טראכט עס אויס, יא? ממה נפשך דאזענט פראוו עניטינג נאואינג די קארעקט נעים. אדער איז די זעלבע זאך פקד פקדתי איז דא אנדערע נוסחאות, יא? ממה נפשך פראווט עס גארנישט. זאגט דער רמב"ם מוז מען זאגן, דער רמב"ן דינגט זיך אויף דעם, דער רמב"ם מוז מען זאגן, אז דאס וואס עס שטייט מה אומר אליהם מיינט נישט צו זאגן א נאמען, חס ושלום, ס'משוגע דער רמב"ם זאגט אז. אז ס'דא מענטשן וואס מיינען אז מ'שרייבט די אייבערשטער'ס נאמען אדער מ'זאגט א נאמען סתם די ווארט, דאס מאכט ישועות, כ'ווייס קמיעות, סגולות, ער זאגט אז דאס איז וואטעווער, ער האט א גאנצע טעאריע פון ווי ס'איז געקומען אזעלכע אמונות, באט ס'איז נאנסענס, קען נישט זיין. נאר וואס, דאס וואס ס'שטייט אהיה, אהיה אשר אהיה, ס'איז א קיצור, דאס שטייט בקיצור, שטייט נישט ארויסגעשריבן אין די תורה, אבער ס'מיינט זאגן א פרוף. די אייבערשטער האט אויסגעלערנט פאר משה רבינו ביי דעם סנה א הוכחה, אז זיי גייען צו די אידן זיי מסביר זיין פארוואס ס'מוז זיין א גאט. און ער מסביר, די רמב"ם איז אפילו מסביר וואס די הוכחה איז, און ער טייטשט אריין די פסוק אהיה אשר אהיה, נישט אונזער נושא. אז זאגט א הוכחה, דאס פרוף פאר איינער, ס'איז נישט קיין נאמען, נאמען, א שם, די רמב"ם זאגט אלע שמות וואס זאגסט דא קדושת השם איז נישט אז ס'איז הייליג די אותיות עפעס א קדושה, ס'איז א קדושה ווייל ס'איז אין דעם ס'איז א קיצור, א נאמען איז בקיצור, און די רמב"ם זאגט ס'שטייט אפילו אין די גמרא אין קידושין אז ס'דא לענגערע נעמען, ס'דא א שם בן י"ב אותיות, שם בן מ"ב אותיות, זאגט די רמב"ם וואס מיינט י"ב אותיות, סתם נאך אותיות צו וויסן? איך קען אויך אויסטראכטן אותיות. מיינט צו זאגן אז צו פארשטיין טיפער דארף מען אביסל לענגער מסביר זיין די פרופן. ברענגען נאך נאך פארטס פון עס, נאך טיפער. ער זאגט אז דאס איז זיכער די פשט פון די פון די לאנגע שמות. און ממילא אז משה רבינו איז געקומען האט ער נישט סתם געזאגט א נאמען, ער האט געזאגט א פרוף. יעצט די רמב"ם טייטשט אריין זיין פרוף וואס איז וויאזוי ס'ארבעט זיין זיין פרוף אבער ס'איז זיכער אז אלע אלע די זוהר אויך טראכט אז ווען מ'זאגט אז כ'גיי דיר זאגן א זאך נישט סתם געזאגט א ווארט איך קען עס נאכזאגן וויפיל וויפיל פליגלעך האט די מרכבה ס'איז עפעס צו ס'איז א פרוף די רמב"ם'ס מהלך פון א פרוף צו ס'איז א אנדערע סארט פרוף איך ווייס נישט וועלכע סארט אבער ס'איז זיכער א זאך וואס איף יו וואודענט האוו ס'קאנווינסט דיך ס'הייסט פארקערט די גאנצע סיבה אזוי ווי די גאנצע לאגיק פון די זוהר איז האבן נישט געהאט קיין אמונה אויב מ'וואלט געהאט אמונה גלייבט אז די אייבערשטער איז מיט דיך. דארף מען נישט קיין קיין מרכבה זיך עס כ'ווייס נישט כח, ניין איך גלייב, כ'בין א וואוילע איד, כ'בין געגאנגען צו מיילעך בידערמאן'ס שיעור. אבער ווי אלט אידן זענען געווען צובראכן, מ'האט זיך נישט, האבן זיך נישט געלאזט נארן. מ'זאגט האלא, אדער זאגסט דאך אז די אייבערשטער איז געקומען ווייז מיר, כ'זאג זיי מיך מסביר, אבער דו מוזט מסביר זיין. סאו ס'קומט אויס, א גרויסע חידוש, כ'וויל זאגן, אז נישט פשט אז אמונה ברענגט התגלות, אזוי ווי ס'שטייט אין אלע חסידישע ספרים, נאר כפירה ברענגט התגלות. דארט האט מען געברענגט כפירה. וואס? דארט האט מען געברענגט כפירה. אלעמאל. ווייל די מענטשן וואס גלייבן, די מענטשן וואס זאגן, אפילו משה רבינו, סתם ס'איז דא א טריק, אזוי משה רבינו האט זיך נישט געפאסט צו זאגן איך ווייס, וויאזוי ווייס איך אז איך רעד מיט גאט, כ'מיין נו יענער, דער זאגט ווייסט וואס יענער וועט פרעגן, וואס איך וואלט אויך אליינס געדארפט וויסן, יא? ס'איז נאר אזא טריק, למה יאמרו הגוים, וואס קומט אריין די גוים, למה יאמרו היהודים. וואס זאל איך זאגן, יא, וואס זאל איך זאגן מיך, איך זאג יענער, ס'איז דרך כבוד, דער רמב"ם זאגט כמעט אזא די טייטש, נישט ממש בפירוש, אבער ס'שטייט אויך כמעט אין מורה דאס די נקודה. אבער ס'קומט אויס אז נישט אז מ'גלייבט, אז מ'גלייבט איז דאך גוט, איינער קומט און ער זאגט, איינער קומט צו די אייבערשטער, כאילו, און ער זאגט, ווייל זיי מיך מסביר, און ער זאגט אים, שטייט אין חסידישע ספרים און ער גלייבט, איז דאך גוט, גייט מען נישט ווייטער, און פארקערט, דעמאלטס איז אפילו א שאלה, עס פעלט נישט אויס, ס'איז א איסור, ס'איז סודות, איטס גאנא הערט יו, אבער אויב איינער איז אן אפיקורס און ער זאגט יא, כ'ווייס, אדער יא אדער ניין, אדער א אנדערע וועג פון עס זאגן ער איז זייער גענוג צובראכן, אזוי ווי די זוהר זאגט, ער איז גענוג צובראכן, ער איז אין גלות, ער קויפט נישט די מעשה, די מעשה האט ער שוין געהערט אסאך מאל, דארף מען אים אויסזאגן די גאנצע זאך. סאו ס'קומט אויס אז אפיקורסות איז די בעסטע סגולה אויף גילוי שכינה. ר' נחמן ברסלבער זאגט אז א מענטש קומט צו צו די אפיקורס שאלה פון איה מקום כבודו, דארט קען מען מגלה זיין די אייבערשטער. יא, כ'ווייס נישט וואס ער זאגט, אפשר. ניין, די קשיא פון די רמב ם און אפילו די רמב ם'ס תירוץ, כ'פרעג כ'פרעג ווייל צו די רמב ם זאגט דאס, ווייל כ'מיין אפשר כ'מיין אזוי פון וואס איך ליין עס איז אביסל קאנפיוזינג. ווען א מענטש פרעגט מיר, איך ווייס א מענטש קומט מיר פארציילן, ווייסט, ער קומט פון א שטאט וואס איז א ריזיגע א שטאט פון ריזן גבירים איך ווייס וואס וואטעווער, יוטאפיע. סאו סתם אזוי, אפשר דארף איך עס גלייבן, אפשר איז א קוועשאן איך זאל עס גלייבן אדער איך זאל עס נישט גלייבן. און נאכדעם איז דא א זאך, דער מענטש קומט מיר צו פארציילן, ער איז געגאנגען אויף די מעין ראוד, איז אראפגעגאנגען רוט עקזיט סיקסטי טרי, ער איז געגאנגען ערשט געווען די קליינע, אינדרויסן פון די שטאט איז געווען אזעלכע קליינע הייזעלעך, נאכדעם גערעדט, די מאר דיטעיל דו גיבסט איט, די מאר נתאמת איט ביקאמס, נאט ביקאוז. די סעים קוועשאן איף איט וואס טרו אר נאט טרו, איט דאזענט האוו טו בי א ראיה, איטס נאט א ראיה, ווען יו קעטעגארייז סאמטינג, איף יו סי איט עז א נארמאל פערסאן דעי סטארט גיווינג יו דיטעילס. איך האב נישט געזאגט ווי אזוי די ראיה ארבעט, קאוז איי דאנט נאו. איך האב נישט געזאגט ווי אזוי ס'ארבעט, וואס איך האב געזאגט איז אז די. איך ווייס נישט, קענסט זאגן אזא פשט, קענסט זאגן אסאך זאכן, קענסט זאגן אז ס'איז, די רמב ם וואלט געזאגט אז דא אין דעם, און דאס אלעס איז בעיסיקלי, נאו, יו האוו טו רימעמבער, אוו קאורס, אוו קאורס, יו האוו טו, אוו קאורס, די רמב ם'ס, אר עקספלענעישאן, יא, אוו קאורס די ארגומענטס, אלסא נאו ארגומענטס ווארק. איך מיין אז די ראיה איז נישט אז ער איז נישט קיין ליגנער, די ראיה איז אז ער האט נישט געמאכט א טעות, ער האט געמיינט ער האט געזען, ער האט געזען מיט אלע דיטעילס, ס'איז נישט נישט א ראיה נישט קיין ליגנער. אבער דאס דאס איז, עגעין, דאס איז א דיטעיל, דאס איז דאס איז ווילסט מפרש צו זיין די פסוק, איך בין נישט געקומען דא צו זאגן אז מפרש זיין די פסוק, וויאזוי פונקטליך איז דאס א הסבר, און וואסערע הסבר, און יעדע איינער וועט מקבל זיין א צווייטע הסבר. וואס איז א הסבר זאגסטו? איטס איטס סאמטינג דעט קאנווינסעס א סקעפטיק, נישט סאמטינג וואס מ'דארף גלייבן. ווי אזוי ס'קאנווינסט אים? אפשר קאנווינסט עס אים מיט מעדזשיק, איך ווייס נישט ווי אזוי, ס'קען זיין אסאך וועגן, ס'קען זיין אז ס'געט אים גענוג דראגס, איך ווייס נישט וואס. על פי זוהר איז דארטן דא עפעס א קבלה'יסטישע זאך וואס די פסוקים מאכן דיך גלייבן. אדער הי עקספלעינד דעם וואט איט מיענס. איך פארשטיי, אוודאי. וואטעווער די שאלה איז וואט איט מיענס, באט דאס איז נישט די שאלה. קען זיין, קען, איך קען, די קען, יעדע איינער קען זאגן וואטעווער קיינד אוו, וואטעווער קיינד, איך בין נישט, איך בין נישט דא, און דאס איז סיריעס. איך בין נישט, איך. די שאלה איז נישט געזען. עס איז דא סאמטינג דעטס קאנווינסינג. ווי אזוי עס, איך ווייס נישט, דאס הייסט, דו ווילסט וויסן א פשט, א תורה אויף יחזקאל, ווי אזוי, ווי אזוי עס איז הסבר? קען זיין אסאך תורות. איך וויל נאר, איך וויל נאר עומד אויף די, אויף די, אויף די דזשענעראל לאגיק, אז ס'מיינט אז מ'האט, אז ס'איז קאנווינסינג. קען זיין קאנווינסינג אסאך וועגן. ווען ער פרעגט די שאלה צו וויאזוי ווייס איך די אידן אז דו האסט מיר געשיקט, זאגט ער וויאזוי ווייסטו א גאט האט דיר געשיקט, אונזער גאט האט געשיקט, וואס די רמב ם אנדערסטענדס, די רמב ם אנדערסטענדס איט טו מין עווריטינג פראם ביגינינג טו ענד, ס'הייסט אז ס'איז דא א גאט, פון דעם די רמבן איז נישט העפי, די רמבן זאגט משוגע, די אידן האבן געהאט א ספק אז ס'איז דא א גאט, דעטס די רמבן'ס טענה אויף די שטיקל רמב ם, אבער ס'איז א שוואכע טענה, ווייל איך ווייס אז ס'איז דא א גאט, איך מיין קאם אן, דו ווייסט די רמב ם, ווי האט די רמבן געוואוסט? סתם טרייען צו זאגן, ניין, וואט איים טרייענג, איטס טרו, ביי די וועי דעטס טרו, באט די ראנג וואן, די רמב ם טינקס דעט דעטס, איך גיי נישט אריין, די רמב ם טינקס דעט דעטס די ראנג גאט, באט די פוינט איז, דאס איז נישט קיין תירוץ, וויאזוי קען מען זאגן אז די אידן האבן נישט געוואוסט אז ס'איז דא א גאט? די רמב ם האלט אז זיי האבן נישט געוואוסט, און ער האט אפילו ראיות אויף דעם. אז זיי זענען אזוי לאנג געווען אין מצרים פארשקלאפט. עקזעקטלי, איי די מצרים האבן אויך געטראכט אז ס'איז דא א גאט, די רמב ם האלט אז דאס איז נישט קיין גוטער גאט, באט דאס איז שוין נאך א גאנצע שיעור. דאס איז שוין זוהר, די יענע דור איז געווען א הויכע דור, און אזעלכע מיני מענטשן וואס גלייבן נישט אז ס'איז דא א גאט, ווייסן נישט אז ס'איז דא א גאט, ווערן די העכסטע די מענטשן פוינט אין די וועלט. איז דעט עז לאנג עז יו סעי די סארט זאכן פון זאגן אבער אבער ס'קען דאך זיין אז מ'גלייבט נישט. ס'קען זיין. יא אוו קאורס. אוו קאורס. אוו קאורס. ווייל מ'נארט זיך נישט. און נישט. אוודאי. און נישט נאר מ'נארט זיך נישט, נאר ער האט די גענוג גאטס. דאס איז אסאך, דאס איז קארעדזש ביי די וועי. דאס איז יציאת מצרים. כ'וועל זאגן א גאנצע שיעור וועגן יציאת מצרים. אבער דאס איז, דאס איז. ווערי הארד, וויי איז איט ווערי הארד? אזוי ווי, כ'האב געהאט עפעס א ראיה פאר דעם, כ'האב שוין פארגעסן די ראיה, די פסוק וואס כ'האב געוואלט זאגן. ווייל ס'איז זייער שווער, פארוואס? וואס איז שווער? טו דו דיס, דו דיס, קאוז איטס ווערי, קאוז אזוי די תורה איז אויף די ענד פון די פרשה, אזוי ווי פאר רגע זאגט דאס ווייסט שוין יעדער, ווייל. יעדער איינער איז זיך איז זיך סומך איז זיך סומך אויף וואס זיי אויף וואס זיי אויף וואס זיי ווייסן שוין אדער וואס זיי זאגן אז זיי ווייסן אדער וואס זיי זאגן אז זיי גלייבן. ענד דעטס וואטס וואט גיווס יו סופארט, און אסאך מענטשן רעדן אז זייער אמונה געבט זיי חיזוק אדער אמונה, ענד וואטעווער, עני עווריוואן, וואטעווער דער אמונה איז, דעטס וואט דעי ליוו אףף, דאס איז וואס ער לעבט אין. סאו דאס, למשל דאס, אפילו אין מצרים, יא, דאס וואס דו ווייסט אז ס'איז פרעדיקטעבל, יעדן טאג דארף מען אויפשטיין און מאכן אזויפיל און אזויפיל בריקס, ער ווייסט ער קען לעבן, דאס איז זיין חיזוק אין לעבן, אנעסטלי, אוו קאורס. ער ווייסט וואס ער דארף טון און ער טוט עס, און ער טוט עס נישט, כאפט א פעטש, אלץ מסודר. יא. חיזוק. אוודאי. כ'קום יעצט פון אזא פארטי. יעדער האט ארבעטערס וואס מאכן קוים פרנסה, אבער זיי ווייסן יעדן וואס זיי דארפן טון, זיי זענען געטאנצן צו עס. אבער דאס איז א חיזוק. באט ס'קומט איינער און זאגט ווייסט מ'קען ארויסגיין פון די גאנצע זאך, מ'קען גיין אין די מדבר דינען די אייבערשטער, מאכן פאר חוגג זיין דארט, דעטס ווערי סקערי. איטס סקערי פאר טאוזענדס אוו ריזענס, באט איטס סקערי ביקאוז יו ניד טו העוו קארעדזש, ס'איז דא אזא ווירטשו וואס הייסט קארעדזש, ס'דא אזא מידה טובה וואס הייסט קוראדזש, מ'לערנט עס נישט אויס אין חדר פאר סאם ריזען די מידה טובה, אסאך מידות טובות, ענווה, קדושה, ס'דא א מידה טובה, אפשר די ערשטע די איינציגסטע מידה טובה שטייט אין די איינציגסטע מידה טובה, ס'הייסט ס'איז א געוויסע סענס א א תנאי פאר אלע מידות טובות, ענק ווייסן? זאג שוין שיעור שיעור אין מוסר, איך האב נישט קיינמאל געהערט די דרשה נאכנישט, וואס וועט זיין? דער רמב"ם שטייט א פסוק, ס'שטייט א פסוק ביי משה רבינו אין פרשת יתרו, האט געזוכט מענטשן זאלן זאלן פירן כלל ישראל, יא? נישט גענוג משה, מ'דארף האבן מענטשן, יא? זאגט משה רבינו, זאגט יתרו פאר משה, און משה זאגט נאכאמאל, זאל זוכן אתה תחזה מכל העם, וואס זאגט ער? וואס איז די ערשטע זאך? וואס איז די ערשטע זאך וואס ער זאגט מ'זאל זוכן? וואס זאגט וואס וואס זענען זיינע קאנדישאנס? אנשי חיל. עקזעקטלי. נאכדעם שטייט יראי אלהים, שונאי בצע, און אזוי ווייטער. די ערשטע זאך וואס עס שטייט איז אנשי חיל. וואס מיינט אנשי חיל? יא. טויגליכע מענטשן. קארעידזשעס מענטשן. א מענטש וואס פאוערפול פיפל. רייט? אז עס פאוערפול נאכדעם אז עס האט די קוראדזש ער קען עומד זיין על שלו ער קען האט די סארט כח אז ער קען טוהן וואס וואס ער וויל טוהן און זיך נישט לאזן דעמאלטס אויב וועט זיין א ירא שמים וועט ער נישט נעמען קיין שוחד באט אויב איינער האט נישט אנשי חיל שטייט אין רמב"ן דאס מער ווייניגער איך בין מפרש אויב ער איז נישט קיין איש חיל איז ער קען זיין א גרויסע צדיק וואס האלט נישט ביים נעמען שוחד באט איינער גייט אים סטראשען אביסל גייט ער גלייך נעמען שוחד ווייל ס'פעלט אים די בעיסיק מידה פראם בינג שטיקל עקשן אדער אביסל זעלבסשטענדיג, אביסל, דער רמב"ם רופט די מידה קידוש השם ביי די וועי, רעדט וועגן יוסף און אזוי ווייטער, סאו אלהים אני ירא. יוסף האט געזאגט מקדש געווען את השם שטייט אין רמב"ם הלכות קידוש השם, וועט אנקומען אמאל הערן. פארוואס? ווייל ס'איז געווען א מעשה א פוטיפר'ס ווייב האט אים גערודפ'ט, ס'האט געהאט ער געהאט אלע ריזענס, אלע ריזענס ב ב עס צו טוהן, סיי אהבה סיי יראה, אלע מיני. די אלע מענטשן וואס זיי גייען נאך וואס. וויאזוי רופט דער רמב"ם די ווערטער אנשי חיל? וויאזוי טייטשט ער דאס? איי דאנט נאו. קארעדזש, וויאזוי רופט ער א מענטש? איי דאנט רעמעמבער די ווארד. אנשי חיל איז די ווארד אין די תורה. אין די אויף ענגליש הייסט עס קארעידזשעס פיפל. ענד וואט וואס איי סעינג? יא, דער רמב"ם רופט דאס קידוש השם. אז ער טוט, א מענטש טוט א זאך, דער רמב"ם'ס דעפינישן פון קידוש השם איז א מענטש טוט א זאך ווייל ס'איז ריכטיג. אנדערע ווערטער ווייל די אייבערשטער האט געהייסן, נישט משום אנדערע חשבון. למשל דיין דוגמא אויף דעם איז יוסף, קיינער וואלט נישט געהערט, קיינער וואלט נישט געוואוסט, ס'וואלט אים געלונגען, ס'וואלט געווען יעדער איינער וואלט אים ליב געהאט מער, ער וואלט נישט געגאנגען אין דזשעיל אפילו. ער האט עס נישט געטון, ער האט געזאגט וחטאתי לאלהים, איך האב מורא פון די אייבערשטער, אדער שפעטער האט ער געזאגט אלהים אני ירא. באט אלהים אני ירא מיינט נישט איך האב מורא פון די אייבערשטער. עס מיינט דאס אויך, באט די טינג ביפאר דעט מיענס איך האב קוראדזש. איך בין גרייט צו טון וואס ס'קומט מיך אויס אז די אלהים אני ירא הייסט מיך טון, נאכדעם ביי די וועי, דיס וויקס פרשה דעטס די ביגעסט ראיה רייט? ביי די וועי דזשאסט איך זאג שוין תורות אויף די פרשה, וואס איז געווען די ערשטע שטיקל פון יציאת מצרים? די ערשטע ניצוץ פון יציאת מצרים, יעדע זאך האט דאך אזוי ווי מדריגות, ס'הייבט זיך אן, מ'הייבט אן, מ'איז געווען אין מצרים, יא, ריעד פרשת שמות, מ'איז געווען אין מצרים, וכאשר יא, ס'איז געווען ויקוד. ויאבדו מצרים בפרך, יא, יעצט ווי הייבט זיך אן אז מ'הייבט אן ארויסצוגיין פון מצרים? וואטס די פירסט טינג דעט העפענד דעט נישט וואס פרעה האט געוואלט? וואס איז געווען די ערשטע זאך וואס איז געשען נישט וויאזוי פרעה האט געוואלט אין פרשת שמות? די ערשטע זאך וואס איז נישט געשען וואס פרעה האט געוואלט? יא. הו איז די פירסט פערסאן דעט סטארטעד טו גאו אגעינסט פרעה? בתיה, יא, טו לעיט. די צוויי, די מאמע, די מאמע. די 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 חברה, די, ס'שטייט נישט זייערע נעמען אין די תורה. זיי האבן מורא געהאט פאר די אייבערשטער. שטייט א פסוק, ויהי, דיס איז די פירסט טינג דעט סעיווד פיפל, דאס איז די ערשטע שטיקל גאולה וואס איז געשען, רייט? פרעה האט געזאגט מ'זאל מאכן א שפיצל, און ביי די וועי פרעה האט געמאכט, יו ריעלייז הי וואס ווערי סניקי, רייט? ער האט נישט נעמען רעספאנסיביליטי, שפעטער דעי פארסד אים טו טעיק רעספאנסיביליטי, רייט? ער איז געווען א גוטער רבי, רייט? גערופן די מנהיג, די ווי הייסט די מיילדות, זיי געזאגט קום אהער, מאך זיכער עס זאל זיין עקסידענטס, יא? מ'וועט קומען צו אים, ער וועט זאגן סטאטיסטיקלי דער איז א דיספעריט אימפעקט, עפעס אלע יונגלעך שטארבן, כ'ווייס נישט, יא, נישט געהייסן, כ'ווייס נישט, מ'דארף פרעגן די גבאים, די דאקטוירים, טרו סטארי. ער נעמט נישט קיין רעספאנסיביליטי דער חכם, נישט קיין גזירה, ער רופט זיי שטילערהייט, יא, און ער זאגט זיי, יא, איך ווייס נישט וואס צו טון, יא, אזוי ווי דוד האט געזאגט פאר, עס וויסן וואס צו טון. און וואס האבן זיי געטון? זיי האבן געשפילט תמימות'דיג, רייט? כ'האב נישט פארשטאנען. כ'האב פארשטאנען, אויב אויב ער שטארבט, שטארבט ער. מ'קען אים נישט הרג'נען חס ושלום, פרעה האט נישט געמיינט מ'זאל הרג'נען, רייט? און און שפעטער קאלט ער זיי און ער פרעגט זיי וואס איז געשען? זאגט ער האט געלעבט, וואס זאל איך טון? איך האב דאך נישט געזאגט חס ושלום צו הרג'נען, רייט? און ער איז געווען אזוי ברוגז, מ'האט זיך נישט געקענט וואס טון וואס צו זאגן, באט וואס שטייט אין די פסוק? דעט וואס די סטארי. יא, כ'ווייס נישט, כ'האב נישט געזען קיינער, אבער א גוטע פשט, ניין? פשוט פשט. אבער וואס זאגט די פסוק אויף דעם? דאס איז געווען זייער זייער געי, וואס זאגט די פסוק? ויהי כי יראו המילדות את אלקים, זיי האבן נישט עכט, זיי האבן מורא געהאט מער פון די אייבערשטער ווי פון פרעה, רייט? אין אדער ווארדס, זיי האבן געהאט די גענוג גאטס, ס'איז געווען דעינדזשערעס, יא. זיי האבן פארשטאנען. וואס זאגט דער רמב"ם זאגט אז דאס איז קידוש השם ביי יוסף, זאגסט יא, איך זאג נאך א פשט אויף די, דאס איז געווען. ממש אויף א טענדזשענט אבער. יא, אבער לאמיך אויסרעדן מיין דאס. זיי האבן פארשטאנען אז. איז נאכאמאל כי יראו המילדות את האלהים, אקעי? אז זיי האבן מורא געהאט מער פון די אייבערשטן, עס מיינט נישט מורא געהאט, יו סי, ווייל מורא האבן פון די אייבערשטער האט אסאך מענטשן האבן מורא פון די אייבערשטער, האבן מורא פון יעדער איינער. אבער עס מיינט ריעלי וואט איט מיינס איז זיי האבן נישט מורא געהאט פון פרעה. רייט? זיי האבן געהאט גענוג. און דאס ויעש להם בתים ס'איז געווארן וואטעווער ויעש להם בתים מיינט. דאס איז געווען די ערשטע די ערשטע די ערשטע יציאת מצרים די ערשטע זאך. אקעי. סאו וואס קומט דאס דא אריין? אה. סאו יעצט איז אזוי. אז וואס? אקעי. ווערי אימפארטענט. ווערי אימפארטענט. די האול טינג וויט משה איז אסאך. און משה רבינו וואס א פערסאן דעט העד קארעדזש, כ'מיין דעט וואס די האול די האול די ענד אוו די סטארי, די גאנצע מעשה פון די סנה וואס די אייבערשטער פרובירט אים צו פרובירט אים איינצורעדן איז ער זאל האבן גענוג קוראזש צו גיין צו פרעה און אים זאגן נעם און שיק ארויס די אידן, דיס וואס א קרעזי טינג טו דו, און ער האט עס געטון. כי אהיה עמך, מיט א מופת, אן א מופת, מיט אהרן, אן אהרן, צום סוף האט ער עס געטון. און די אלע אנדערע מענטשן, אלע מנהיגים און אלע עסקנים, זיי האבן אלע געארבעט פאר פרעה, רייט? קוק אין די ענד פון די פרשה וועסטו זען. די אלע. יא אבער ער זאגט בעיסיקלי דאס, מי אנכי איז אלץ שיינע ווערטער, איך האב מורא, קום אהער, איך בין נישט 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 קיין צווייטן, נישט קיין דריטן, איך בין נישט ראוי, ס'איז אלץ עקסיוסעס. אוו קאורס הי וואס עפרעיד פרעה איז גאנא קיל הים, הי רען עוועי פראם פרעה, באט רימעמבער ער קומט דאך פון דארט, יא? ער איז נישט געווען קיין משוגענער, ווען ער האט געדארפט אנטלויפן איז ער אנטלאפן אויכעט, רייט? הי לוקט פאר עשורענסעס אז ס'גייט נישט געשען נאכאמאל די מעשה אז מען דארף אנטלויפן, רייט? שטענג איך סתם קאפ אין וואנט. קאפ אין וואנט איז נאך א זאך מען דארף נישט זיין, קארעדזש איז, רימעמבער אריסטאטל סעד און די רמב"ם סעיס קארעדזש איז א ממוצע ביטווין רעשנעס ענד שלאף פארשלאפנדיג אר וואטעווער הי קאלס איט רייט, קארעדזש איז נישט א איז נישט קיין נישט צו טון סתם טאנצן אין די וואסער, עס איז טאנצן ווען מען דארף טאנצן יא. יא סאו. און משה רבינו האט באקומען קארעדזש און ער האט געגאנגען צו פרעה און די אלע חברה אין די ענד פון די פרשה איז געווען א גאנצע קאונסיל פון עסקנים וואס האבן גענומען קעיר פון די אידן אין מצרים זיי האבן געהאט זיי זענען געווען געהאט דיעלס מיט פרעה און מען האט גערעדט וויפיל מען גייט מאכן זיי האבן געהאלטן איין מאכן דיעלס און זיי קומען צו משה רבינו און זיי גערואינט אלע זייערע דיעלס. און ער איז געקומען מיט א צודרייטע איידיע מען גייט געהעריג ארויסגיין נישט ממש האט אויך געשפילט א געים יא מען גייט פאר דריי טעג זיי זענען געגאנגען שיין הבאשתם את ריחנו און האבן גערואינט אונזער גאנצע פאליטיק און אונז האבן א סדר אונז האבן. יא, און ס'שטייט אין רש"י דארט, שטייט אז משה רבינו, משה און אהרן האבן גערופן די זקנים, זיי קומען צו פרעה, שפעטער מיטאמאל קומט מען אן צו פרעה, שטייט נישט גארנישט וועגן די זקנים, יא, זאגט רש"י וואס איז געשען, נשמטו אחד אחד, יא, יעדע איינער, צוביסלעך, יעדע, יעדע, יעדע קילאמעטער וואס מ'איז געגאנגען איז געווען איין עסקן ווייניגער, יא, צום סוף איז געבליבן נאר משה. סאו און אונז אונז האבן אלעמאל די איידיע אז משה רבינו איז דער וואס די אייבערשטער האט אים געשיקט און אזוי ווייטער, באט משה רבינו איז דער וואס האט געהאט גענוג. אומץ אדער קארעדזש עס צו טון. יעצט יעצט די שאלה איז וויאזוי באקומט מען דאס? דאס דאס איז חירות, דאס הייסט חירות. איף יו איף יו העוו ענאף קארעדזש, דען יו קוד העוו חירות, אדערווייז גארנישט, הייבט זיך גארנישט אן. און אויך נישט אז ס'הייבט זיך גארנישט אן, יו ביקאם א ביג רשע, ס'איז זייער דעינדזשערעס, ספעשעלי איף יו העוו א ליטעל ביט אוו פאוער. מעני פיפל דעט. וואס הייסט איף יו דאנט העוו קארעדזש יו ביקאם א רשע? יא. יא, א רשע באונס בשוגג במזיד ב ב ב מ'האט מיר געשטופט, מ'האט מיר געפרעשורט, מ'האט מיר געמ, מ'האט מיר געדעיסט, מ'האט מיר געיענצט. אזוי פירט זיך דאך די וועלט, יא? קען זיין א רשע מיט קארעדזש אויך, אבער עטליעסט ווען. אבער עטליעסט איז ער, ביסט א רשע! אזוי ווי די קאצקער רבי האט געזאגט וועגן פרעה, יא? ווייסט וואס ער האט געזאגט וועגן פרעה? ר' בונם, ר' בונם האט געזאגט אז פרעה איז געווען א מענטש צום טיש. ס'איז געקומען צו אים צו ר' בונם אפאר משכילים זיך צו דינגען מיט אים, און ער האט געזאגט ער רעדט נישט מיט זיי, זיי זענען קליינע מענטשלעך. ווייסט ווער איז געווען א מענטש? פרעה! זאגט ענק. ענק קומען מיט גרויסע חכמות, איך זאג ענק אז איין דונער, איין פראבלעם געשעט, גאן, יור נאו עיטיאיסט אין א פאקס האול, ענק אנטלויפן, ענק שרייען שמע ישראל, טוט זיך אן צוריק די קאפל מיט די גארטל און שוין. ווייסט פרעה, ער באקומט צען מכות, און זיך נישט געלאזט. ומי השם? דאס איז א מענטש, מיט אים קען מען רעדן. אף קאורס הי קוד בי א ביג רשע, מעיבי דעטס וויי ווי דאנט טאלק אבאוט איט, קאוז ווי אר עפרעיד הי קוד בי א ביג רשע, באט יו אלסא. איי דאנט נאו, ס'איז אינטערעסאנט אז ס'איז דא אזא אזא מידה טובה אדער ווירטשו וואס הייסט קארעדזש און ס'איז נישט קיין איין, איך האב נישט געהערט קיינער רעדן וועגן דעם היינטיגע צייטן. אקעי, ר' נחמן רעדט פון חיזוק, באט דאס איז אמת'דיג וואס ער מיינט. אקעי, יעצט, וויאזוי באקומט מען קארעדזש? עס איז א בעיה, א גרויסע בעיה. ווייל פון ווי נעמט מען דאס? דאס איז א סיריעס קוועשאן. פון ווי גייט מען עס נעמען? פון ווי גייט מען עס נעמען? דא קומט מען צוריק. איז א זאך וואס דו ביסט געבוירן מיט אדער איז א זאך וואס מ'לערנט? אזויווי אלע מידות, אזויווי אלע מידות, מען איז זיך מרגיל, יא, אזוי שטייט אין רמב"ם, הלכות דעות. ווי שטייט חזק ואמץ? איים סארי. יא, אין יהושע בן נון, ס'שטייט אסאך מאל. פונקט היינט עוסק געווען אין רמב"ם וועגן וויאזוי מ'נעמט אויף דיינים. ער דערמאנט נישט קארעדזש דארטן. שוין. ער דערמאנט חכמה, יראה. אבער ס'נישט קלאר די גאנצע רמב"ם, ס'נישט היינטיגע צייט, אמאליגע צייט, ס'שטייט די הלכות. אה, ער רעדט פון אמאל. וואס האט צו טון? אבער נאך גייט ער אריין צו היינטיגע דיונים גייט ער צוריק צו אמאל, כ'ווייס נישט, כ'בין מוטשעט פון די רמב"ם איך האב עס געלערנט. אקעי, מען דארף האבן קארעדזש. כ'ווייס נישט אויב א דיין, די פראבלעם איז דיין, וואטעווער, כ'ווייס נישט. דיין מוז האבן שטייט אין פסוק. יא. קען זיין דאס מיינט יראת שמים, כ'האב שוין געזאגט. עטליעסט איטס א קאנדישאן פאר יראת שמים טו בי ווארט עניטינג. ווייל איינער איז א פחדן איז שטייט לא תגורו מפני איש, ס'דא גאנצע דיונים אין די פוסקים צו וואס ס'מיינט, ווען ס'איז מחויב מסירות נפש, פאני תורות. אקעי. באט די שאלה איז, די ביג קוועשאן איז האו דו ווי דו דעט? וויאזוי גייט עס ארבעטן? ווייל ס'ארבעט נישט, ס'ארבעט נישט, זאגן דרשות, כ'מיין מ'קען, אזוי זאגט אלע מידות, מ'קען ארבעטן אויף דעם, מ'קען מאכן טון אזעלכע נערווארדיגע זאכן, ס'וואלט נישט געווען אזא צודרייטע איידיע, טרייען צו ארבעטן אויף דעם דירעקט. וואס הייסט אויף קארעדזש? יא, נאווארדיק האבן געהאט יא, ביי די וועי, אין נאווארדיק האט א ליסט אוו מידות טובות און געארבעט אויף, ס'געווען תקופות יעדע צוויי אפאר וואכן, וואן אוו דעם וואס אומץ, אוו קאורס, דרייסטקייט, מ'פלעגט גיין, וואן אוו די קרעזי, דעי דיד אלל דעיר קרעזי טינגס אז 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 מ'גייט בעטן נעגלעך פון די דענטיסט וואטעווער, כ'דענק שוין נישט. מ'גייט בעטן מענטשן אביסל אנדערש. סאו סאו, כ'דענק נישט וואס פונקטליך. אין סאם סענס יא. נישט ממש קוראדעס. יא, האסטו לייב שפאן, מ'קען מחלק מחלק זיין, איי דאנט נאו, באט דעי ווארקט אן איט. יא. ס'איז נישט ווערי בעדלי. וואן וועי אוו סעיאינג איט, וואט? ס'איז א קוראזש, נאר ס'איז ראנגלי. ליובאוויטש? יא. זיי האבן קוראזש, א בחור אין די ראנג ער פארלירט זיך נישט, צו ס'איז גוט אדער נישט איז נאך א שאלה. וועם מען פושט האט געהאט קוראזש. אפשר, אפשר, סאמטיימס. אה, באט יעצט, אוו קאורס ס'דארף זיין אויף די גוטע זאכן, אנישט איז עס גארנישט ווערט. עס איז ערגער. יעדער גלייבט וואס זיי טוען, יעדער האט אויך געהאט א שיטה. און די בעיה איז. סאו די תירוץ איז אזוי, די תירוץ איז אזוי, כ'גיי זאגן די תירוץ. תירוץ, אדער איין תירוץ. אויף דעם האב איך שוין נישט קיין תורה, אה, כ'האב די תורה פון יחזקאל. תירוץ איז, אז חכמה איז די עצה. לפי דעתי. פארוואס? כ'וועל מסביר זיין ווי דאס ארבעט. און עז פאר עז איי קען טעל, די ריזען פארוואס רוב מענטשן טוען גארנישט, משונה'דיג פעסיוו, פעסיוו נישט אזוי ווי זאגט ער קען מאכן ער קען זיין א גרויסע סעילסמאן, אבער ער איז פעסיוו אין סיריעס טינגס, רייט? ער לעבט אין אזוי ווי ער לעבט מיט אין פחד, לעבט אין פעסיוויטי, וואס מ'וועט אים זאגן וועט ער פאלגן, ער קען פאלגעדיג אדער נישט פאלגעדיג, אבער נישט יוזם, רייט? נאטינג סטארטס פראם הים, אלעס געשעהט צו אים, ער הייבט הייבט זיך נישט אן פון אים, און ביי די וועי, דזשאסט ווערי, מ'דארף דאס מ'דארף דאס ארויסזאגן, אונז האבן א וויו אויף אויף אידישקייט, אר אויף עבודת השם, האועווער יו וואנא קאל איט, וויטש איז בעיסיקלי די דעפינישן אוו פעסיוויטי, רייט? מ'זאגט פאלג, אדער מ'זאגט מ'דארף נאכגיין אין די די עקבי הצאן, מ'דארף נאכגיין די פריערדיגע דורות, ס'הייסט ס'איז דא עפעס אין די אין די וועג פון וויאזוי געוויסע געוויסע סטייל פון אידישקייט ארבעט, וויטש ליטערלי טרעינס יו טו בי פעסיוו, און ביי די וועי די מענטשן וואס זענען טרעינד אין יענע סיסטעם וואס זיי נעמען עס ערנסט, זענען משונה'דיג פעסיוו אין דער האול לייף, קענסט זען. זענען זיי משונה'דיג? פעסיוו, כ'רעד נישט קיין זייעניסט קריטיסיזם, איך מיין דיפערענט. כ'וויל זאגן א זאך, סתם, כ'ווייס אז ס'איז א טענדזשענט, אבער כ'מיין ס'איז עפעס, כ'האב לעצטנס געליינט עפעס א. אין טערטין ניינטי וואן ווען מען האט געמאכט אידן זיך שמד'ן אין ספעין איז געווען יעדער געווען פארנומען די פילאזאפן ווייסט די ריטש פיפל האבן זיך טאקע אסאך געשמד'ט פאר קאנוויניענס אבער אין במשך הונדרעט יאר האבן אווער פיפטי טאוזענט אידן זיך געשמד'ט און איינע פון די גרויסע קוועשאנס איז און ס'איז געווען תמימות'דיגע פשוט'ע מענטשן ענד איט וואזנט א טרעמענדעס קרעזי פערסעקיושען אבער פיפטי טאוזענט דזשוס אין ספעין האבן זיך געשמד'ט. נו, סאו סאו וואטס וואטס די וואי איז דיס? ניין, איך טראכט מיר זענען אזוי צוגעוואוינט אז מענטשן זאלן זיך מער, ניין, פארדעם, מען רעדט דאך פון די פארדעם, די הונדרעט יאר פריער, צווישן. יא יא אקעי. ניין, איך האב נאר געטראכט די חלק אז דאס וואס מענטשן קענען זיך מוסר נפש זיין איז נישט קיין אזא גדולה, די לידערס טעל יו, סאו דעטס ווען יו דו דעט, איף די לידערס, איף די לידערס דאנט טעל יו טו דו דעט. מענטשן זיך נישט מוסר נפש, דזשאסט טו בי קלעיר, קיינער זיך נישט מוסר נפש. אקעי. אז מען קומט אריין גייט מען זיך נישט מוסר נפש זיין. קרוסעידערס אין אנדערע פלעצער האבן זיך יא מוסר נפש געווען, מענטשן האבן זיך מוסר נפש געווען. ס'איז כמעט נישטא קיין מענטש אין בארא פארק זאל. ניין איך זאג פשט איז אפשר אמער איז אזוי. באט וויי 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 איז דיס וויי איז דיס וואט דאס דיס העלפ מי? ס'העלפט מיך דאס? ניין איך זאג. רוב מענטשן גייען זיך נישט מוסר נפש זיין נאר אויב זייער נעיבערס גייען זיך מוסר נפש האנדרעט פערסענט נישט קיין שום קוועשאן אבאוט איט וואטס די שאלה? נאר אויב דיין נעיבער איף יור ענד דזשאסט די אפעזיט ענד איף יור נעיבער דאז איט יו גאנא דו איט אוט אוו קאווערדנעס נאט ביקאוז יו טינק איטס די רייט טינג. זאגסט אז מ'וואוינט ער אליינס אויף א. באט מ'דארף ראיות פאר דעם? לוק אראונד אן יור סטריט יו וויל סי דעטס האו די ווארלד ווארקס. נאו, דיס איידיע, דזשאסט טו בי ווערי קלעיר, דזשאסט טו בי ווערי קלעיר, די איידיעל פון מסירות נפש איז א העראאיק איידיעל, איטס א קארעידזשעס איידיעל, באט אוו קאורס ווען ווי סעי. וואטס סאו העראאיק אבאוט איט ווען יו דיי? איך האב דזשאסט גערעדט צו ס'איז ריכטיג, אגעין, אגעין. די קאוז. אגעין, אגעין. יו דעד יו דאנט סי די קאוז. איין מינוט, דאס איז נאר, איך ווייס נישט געווען ביי די אלע שיעורים צו מען צו מען שטארבט אדער מען שטארבט. איינע פון די ראיות, ביי די וועי, דאס האט איך, איך ווער געווען דיסטרעקטעד, יו סי האו דיס דזשאסט דיסטרעקטינג. איך בין אינמיטן עפעס זאגן, איך דענק שוין נישט וואס. איך האב געווען אינמיטן זאגן. קארעדזש, קארעדזש. יא, איך בין עוסק אין קאראדזש יעצט. מסירת נפש, דזשאסט טו בי קלעיר, קידוש השם, וואס די רמב"ם רופט קידוש השם איז בעיסיקלי אלמאסט די דעפינישן אוו קארעדזש. און ווען מ'רעדט קידוש השם אפילו כנגד די גרעסטע מ'גייט דיך הרג'ענען אויך, דאס איז קארעדזש, וואט דו יו מין, סאקראטיס דעפיינד קארעדזש לייק דיס, קארעדזש מיענס נאט פיער, נאט פיערינג דעט. אוודאי, אמאל איז נאריש צו שטארבן פאר גארנישט. מאך, אז איך גיי זאגן, קארעדזש מיינט נישט, מיינט נישט, ווי די רמב"ם זאגט אין שמונה פרקים, פרק ג', קארעדזש מיינט נישט, כ'דענק נישט זיין ווארט, מיינט נישט פזיזות, מיינט נישט זיין א א מופקר, הפקרות איז נישט קארעדזש, הפקרות איז די אפאזיט אוו קארעדזש, אין אדער ווארדס איטס די, איטס די אדער, איטס די. קיצוניות פון די זאך, די מידה רעה פון קארעדזש איז איז צו זיין סתם א סתם א הפקר וועלט, אזוי ווי מ'האט געזאגט משה רבינו, ער איז נישט געווען קיין משוגענער, מ'דארף הרג'ענען די מצרי, מ'גייט ווארטן אז פרעה זאל מיך הרג'ענען, ניין מ'גייט אנטלויפן, משוגע ווען מ'דארף אנטלויפן אנטלויפט מען, און מ'דארף מאכן זיכער ימית כל נשמה בנפשך כמעשיך, איז נאט קרעיזי, דאזענט דו קרעיזי טינגס, עס האט א פלאן, עס האט א שכל, אבער. די איידיעל אוו קידוש השם איז האנדרעט פערסענט, און איטס א, דזשאסט טו בי קלעיר, איטס נאט אונז האבן אזא א ווערי בעד וועי אוו סעיאינג די איידיעל אוו קידוש השם, ווי סעי עליך הרגני איז א פעסיוו, אונז האבן זיך געלאזט הרג'ן, מ'האט זיך נישט געלאזט הרג'נען, מ'האט זיך געהארגעט, מ'האט יענעם געהארגעט, בעטער קידוש השם וואוד בי טו קיל יענעם, דזשאסט טו בי קלעיר, רייט? גרויסע חכמה צו שטארבן אויף קידוש השם, הרג'ע יענעם, הרג'ע די גוי, פארשטייסט אזוי? דעט וואס די איידיע אוו די חשמונאים, רייט? דעי פיגערד, פיינעלי פיגערד אוט, יו קוד. יו קוד קיל די גיי בעק, אמאל שטארבט מען דערפון, באט האסט דאך מסירת נפש, יא? יור נאט סאו אפרעיד אוו דעט, סאו וויי דאנט יו עטליסט טריי טו קיל די גיי בעק, כ'מיין בעיסיק שכל. ביג חידוש אוו יוחנן החשמונאי כהן גדול וואטעווער, און סיריעסלי, און יו קוד ריעד א לאט אוו, א לאט אוו, דערס א לאט אוו דיס ליטערעטשור, דערס חשמונאים ליטערעטשור און דעט דעט עקספליסיטלי חשמונאים ד' ספעסיפיקלי מכבים ד' וואטעווער איטס קאלד די פאורט מכביס, וואס עקספליסיטלי מאכט מסירת נפש דא, יא, ס'דא מכבי ד', און דארט שטייט די דרשה אז מסירת נפש איז קוראדזש, און ער האט נאך דרשות וועגן דעם אבער איינע פון זיינע. איז אזא פילאזאף שוין געכאפט געווארן? יא אוודאי. בקיצור, נישט ער. נאר ער מאכט יענעם שטארבן, אוודאי. אבער דאס עגעין, צו מען שטארבט אדער נישט, דאס איז, אמאל געלונגט עס אמאל מען שטארבט נישט, אמאל געלונגט עס נישט. אבער דאס אז דו ביסט דער וואס, דו גייסט דיך נישט לאזן, די איידיע פון מסירת נפש איז נישט מען לאזט זיך, ס'איז מען לאזט זיך נישט. אז איך בין די אקטיוו, איך בין די אקטיוו, איך בין א עידזשענט, נישט איך לאז זיך נישט, איך גיי טון. סאו די שאלה איז האו דיס, האו דו יו דו דיס, איי טינק דעט איז א ווערי ביג קוועשאן. באט צוריק צו דעם, ווען מ'איז געקומען צו מצרים, וואס איז געווען די קארעדזש פאר די אידן צו. אה אה, צוריק צו מצרים, אונז זענען נישט אין מצרים, סאו לאמיר זעהן, אין מצרים האבן די אידן נישט געהאט קיין סאך קארעדזש, ס'קומט משה רבינו האט זיי געברענגט קארעדזש, רייט? טאקע דעטס וויי ווי גאט סטאק אינטו מצרים. מ'איז געגאנגען מיט יוסף, מ'האט געמאכט פשרות, מ'גייט ארבעטן זונטאג נישט פרייטאג, איך ווייס וואס, תורות מעשיות, רייט? און די זוהר ריעלי איז געטינג עט דיס, רייט? סאו דערס סאמטינג דיפרענט אין בבל, און מינינג אין היינט, ווי אין מצרים, יא? אונז האבן יא עפעס א געוויסע חירות אין א סערטען סענס, קען עס רופן מער שכינה עמהם ווי אין מצרים, רייט? און וואס וואס איז דאס? גאוינג בעק, וואס איז עס? אנאדער וועי, דיס איז אנאדער וועי אוו סעיאינג וואט איי וואס גאנא סעי. סאו פון ווי באקומט מען דאס? איטס ווערי ביג קוועשאן, ביקאוז יו האוו טו טינק אבאוט איט, לייק וויי איז עוועריוואן סאו פעסיוו? און פארוואס און פארוואס מיינען אונז אז אז תורה אדער זיין א ערליכע מענטש איז די דעפינישן אוו בינג פעסיוו? איטס נאט אנלי אידישקייט, איטס סערטען לייק הו איז א סינסיר פערסאן, ווער איז א גוטער מענטש, על פי רוב איז עס די פעסיוו מענטשן אין אונזער אין אונזער בליק, נישט נאר ביי אידן, נישט נאר ווייל ווייל מ'זאגט אז מ'דארף גיין מיט די זיידעס. סאמטינג ווערי בעיסיק טו מאראליטי. אין די וועי איטס אנדערסטוד אין עטיקס, די וועי איטס אנדערסטוד ביי ביי אס ענד ביי מעני מאדערן פיפל, דעט העז פעסיוויטי בילט אינטו איט. ווייל למשל, איך גיי נישט אריין אין אלע תורות, ווייל ער פאלגט די רולס, עס איז דא רולס פון קעטעגאריקל רולס וואטעווער און ער פאלגט זיי, סאו היז נאט די וואן טעיקינג רעספאנסיביליטי, איי מין ניטשע'ס האול קריטיסיזם אוו קריסטיאניטי וואס בעיסיקלי דעט קריסטיאניטי מעיקס עטיקס פעסיוו. און וועגן דעם האלט ער מ'דארף נישט זיין עטיקל, מ'דארף נישט וועגן דעם נישט זיין עטיקל, מ'דארף נאר וועגן דעם האבן. אקטיוו עטיקס אר קארעידזשעס עטיקס און אזוי ווייטער, די גאנצע קריטיסיזם פון זייאניזם אויף יא, די גאנצע קריטיסיזם פון זייאניזם אויף די גלות אידן איז געווען בעיסיקלי דאס, רייט? סעים טינג. נאו וואט איז ריעלי די טינג? סאו כ'קען זאגן איין סטעפ און אפשר גיין נעמען נאך איין סטעפ. די בעיסיק וועי איז וואט איי סי פראם עקספיריענס אלסא אין סאם לעוועל אוו עקספיריענס איז אז די מענטשן וואס האבן א געוויסע קוראדזש, געווענליך, כ'האב שוין געזאגט די שיעור אמאל ביי א אנדערע שיעור, די מענטשן וואס האבן אביסל קוראדזש זענען די מענטשן וואס האבן חכמה. א סערטען קיינד אוו חכמה אבער מען קען עס רופן בעיון נישט בקיאות. אקעי? וואט דו איי מין? פירסטלי, ווערי סימפלי, אזוי ווי אזוי ווי פרעה האט פארשטאנען ביי משה ואהרן תפריעו את העם ממעשיכם, רייט? אין אנדערע ווערטער, עווריוואן איז גאוינג טו, אזוי גייט צוריק צו מיינע, כ'האב גערעדט וועגן פריער וועגן בטחון, וועגן ריליי אן סאמטינג, עווריוואן איז בעיסינג היז לייף אן סערטען טינגס דעט הי טעיקס טו בי פיקסד, מער פיקסד ווי זיין דעי טו דעי פלאקטועישאנס אוו מוד און אוו פילינג און אזוי ווייטער, און אויף דעם בעיסט ער זיין לעבן, ער ווייסט אז וואס ס'וועט זיין זיין, נאך אלץ דארפן צאלן די מארטגעדזש סוף חודש, נאך אלץ דארפן נעמען די קינדער אין חדר, נאך אלץ דארפן אריין באקומען א סלאט אין די ישיבה, דיז אר טינגס דעט אר מאר סטראנגער דען יו, רייט? יו אסום דעם טו בי סטראנגער דען יו, יו אסום דעם טו בי סטעיבל, דעי אר גאנא עקזיסט דעיר, ענד יור נאט קאנטראלינג דעם, רייט? זיי קאנטראלן דיך, יא? ממילא יו ארגענייז יור לייף אראונד דאוז טינגס, דעטס וואט יו נאו, רייט? און מ'קען זעהן מענטשן און מענטשן וואס זענען אין א געוויסע פלאץ, ער ווייסט בערך די זאך, ער ווייסט אז מ'דארף, מ'דארף מיך אריינלאזן צום רעבין ערב יום טוב, אויב איך גיי נישט, גיי וואטעווער וואטעווער טון, גייט מען מיך נישט אריינלאזן, און דאס קאנטראלט זיין לעבן, נאכדעם קאלסטו אים און פרעגסט אים, ביסט משוגע, און מ'וועט דיך נישט אריינלאזן, וואס וועט זיין? עק וועלט? לפי שיטתו, וואס קען שוין זיין? עס איז נישט ווייל אונז מיינען ווייל ער האט עפעס געגלייבט עפעס, האט א נארישע טעאלאגיע וואס זאגט אז ער וועט נישט האבן קיין גוטע יאר וועגן דעם, ס'איז נישט וועגן דעם. איטס מאוסטלי ביקאוז איי קאל איט צמצום, ווייל ער ווייסט נישט עניטינג עלס. די איינציגסטע סטעיבל זאך וואס איז דא, א מענטש זוכט זיך עפעס א גאט וועם צו דינען, עפעס א זאך וואס איז מער סטעיבל פון אים. די זאך וואס איז מער סטעיבל איז אז דער רבי גייט אים נישט גייט אים נישט געבן א לשנה טובה כד ע. סאו דעטס וואטס גאנא קאנטראל היז לייף. אקעי? נאו, די אנלי וועי דעט פיפל גאו ביקאם פרי פראם דיס, למשל, אין די ווערי בעיסיק משל, און מ'קען עס זען בפועל ממש, אין סאו מעני טינגס וואס יעדער איינער איז מסכים טעארעטיש אז וואס מ'טוט אין די אין די גרופע מענטשן איז א עוולה, אפילו אינעווייניג, ס'נישט פשט אז זיי גלייבן אז מ'דארף יענעם שלאגן, פארוואס זאל מען גלייבן מ'דארף יענעם שלאגן? און פארוואס? וועסט קוקן ווען די איינציגסטע מענטשן וואס זענען זיך מתנגד זענען די מענטשן וואס גייען סאמטיימס צו מנחה צו אנדערע בית מדרש. זייער אינטערעסאנט. וואס איז די פשט? וואס מערקט דאס, יא? וואס איז פשט? נאר ווייל ער האט נעבעך אנגעליינט אנדערע, האט אנדערע מקורות, און ס'איז נישט אמת, ער האט נישט מער שכל ווי א צווייטן. נישט ווירקליך, ער האט נישט דווקא מער שכל ווי א צווייטן. נישט ווייניגער בר דעת פארשטענדליך, ווייניגער פארשטענדליך. מ'קען מסביר זיין פאר דער וואס גייט נישט אין אנדערע בית מדרש, מ'האט זיי אפילו מסביר געווען, נישט נאר מ'קען. זיי פארשטייען אויך, מ'פרעגט זיי, זאגט ער יא אוודאי איז נישט ריכטיג אבער די קוויטל איז וויכטיגער. עס איז וויכטיגער? אין אדער ווארדס, דער איז נאטינג עלס, ער האט נישט עפעס אנדערש צו רילייען אויף, ער האט נאר דאס, ער ווייסט, ער קען נאר איין גאט, דו קענסט נאר איין גאט, יעדער איינער האט עפעס א גאט, עפעס א זאך וואס איז שטערקער פון אים, גייט ער דאס דינען, וואס א אנדערע ברירה האט ער? איף יו שאו אים וואן מאר טשויס, נאך איין זאך, אה, ווייסטו וואס, העכסטנס זאל איך גיין אין די אנדערע שטיבל דאווענען מנחה, דעטס, באט דעטס אנלי לייק די פרעקטיקל אפליקעישאן אוו די סייקאלאדזשיקל איידיע, אה, סאו יעצט האט ער נאך א זאך, סאו ער קען נוצן דאס צו שלאגן נאך, מאכט א, קען מאכן א מלחמה די צוויי זאכן, אקעי? וואס וואס איז אבער די בעסטע זאך דאס, וואס איז די בעסטע זאך, די פראבלעם מיט די אנדערע שטיבל קען דיך אויך ארויסווארפן עט סאם פוינט, רייט? סאו וואס איז די בעסטע זאך וואס מען קען האבן? נישט האבן קיין גאט. דער איז נאו סאטש א טינג. וואס איז די בעסטע זאך? וועל, וואס איז די בעסטע זאך וואס מען קען האבן? ענד די ריעלי די סטראנגעסט פיפל דעט איי נאו אין ריעליטי, די סטראנגעסט פיפל, די סטראנגעסט פיפל, די סטראנגעסט פיפל. אין אדער ווארדס, די פיפל דעט העוו די מאוסט ספעיס דעטס נאט משועבד תחת פרעה. אין אנדערע ווערטער, פרעה קאנטראלירט זייער אסאך זאכן, ער קאנטראלירט די וועידזשעס פון דעם, ער קאנטראלירט וועלכע שידוך זאלסטו האבן, ער קאנטראלירט וועלכע מוסדות די קינדער זאלן גיין, דעטס פרעה איז, ער איז א גאנצע גוטע דיקטעיטער, ער פירט זייער אסאך זאכן. אבער ס'דא זאכן וואס ער פירט נישט, ווייל הי דאזענט וואנט דאוז טינגס טו עקזיסט. ווייל זיי עקזיסטירן יא. און נישט נאר זיי עקזיסטירן, זיי עקזיסטירן אין א וועג וואס פרעה קען נישט בכלל גארנישט טון וועגן דעם. למשל, דער'ס אנלי וואן טינג ריעלי דעט עקזיסטס לייק דעט, און דעטס קאלד שכל, חכמה. אקעי? חכמה איז די קיינד אוו טינג, וועל איטס אלסא נאט אינטיירלי, ווייל ס'דא ריחיים בצווארי, ער קען דיך געבן מער דזשאבס זאלסט נישט האבן קיין צייט צו טראכטן בכלל. אבער טעארעטיקלי מ'קען טראכטן אפילו אויפן דזשאב, כ'מיין, אין סאם סענס. אדער מ'קען שבת טראכטן, מ'קען טרעפן א וועג. און די חכמה איז נאט, איטס נאט די כמות טינג, רייט? איטס איכות טינג. אויב ער טראכט פינף מינוט א וואך, נאו איט קאנעקטס הים טו עי מאטש מאר סטעיבל, א מאטש מאר סטראנגער טינג, א מאטש מאר סטראנגער סאורס אוו סטעביליטי, און אוו פאוער, אוו קארעדזש, רייט? וואס פרעה נישט ער קען נישט, קען נישט אפילו אפפרעגן, ווען ער וועט אפפרעגן מיין שטיקל תורה דעמאלטס וועט מען רעדן, רייט? דעטס דעטס די מתנגד טו דיס חכמה, באט פרעה ער פרעגט נישט אפילו אפ קיין שטיקלעך תורה, רייט? ער לערנט נישט בכלל קיין תורה. סאו די מענטש וואס ער קען, און יעצט די אפפרעגן איז א זייער וויכטיגע פארט אלסא, קאוז דעטס וואטס אינדעפענדענס, באט פירסטלי איטס א סעפערעט טינג, ס'איז א עולם נפרד, די זוהר קאלס, די זוהר קאלס חכמה עולם החירות, שטייט עולם של, וויאזוי די ריש ארבעט נישט נוגע, הי העז דיס לענגוויטש, עולם של, עולם של, די פרידאם, ווארלד אוו פרידאם, שכל אור בינה, בינה איז די ווארלד אוו פרידאם, אזוי זאגט מפרש, דאס האט ארויסגענומען די אידן פון מצרים, און דאס האט יחזקאל הנביא געברענגט פאר די אידן, און ווען זיי עס געברענגט, און עס איז שוין געווען אאוט אוו גלות, וואס מיינט שכינה עמהם, גרויסע חכמה, די שכינה ליידט אויך, דאס האב איך פון דעם, נאך איינער ליידט, ווייסט, נישט דעט פוינט, די פוינט איז, אז אויב דו פארשטייסט די גאנצע מרכבה, אין אנדערע ווערטער, און דאס איז אין יור מיינד, ביי די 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 בבל, די די פאליס, די אלע חברה, זיי קענען דיך זאגן וואס זיי ווילן, באט זיי קענען נישט אוועק נעמען דיין מיינד, איווען איף זיי קענען צונעמען דיין צייט, קענסט געדענקען, דו קענסט, איטס סטיל דעיר, איווען איף יו דאנט, פארגאט איטס סטיל דעיר, רייט? ענד די טרוט איז דעט די פיפל דעט אר תלמידי חכמים אין א סערטען סענס העוו די מאסט אינדעפענדענס, פאר נישט גענוג געמאכט מידות רעות און פחדים און אזוי ווייטער. פון דעם דארף איך צולייגן נאך איין זאך. סאו דאס איז איין זאך, ווערי בעיסיק, פאר דעם משה רבינו געקומען, געמאכט מ'זאל מאכן שבת, די ערשטע זאך, יו פער סאמאן דעט העז וואן שיעור, און דאס איז ריעלי, איטס ריעלי טרו, ריעלי טרו, סאמאן דעט העז לייק וואן חכמה, און חכמה איז נישט גענוג, אויב ס'דא אסאך וועגן פון, פרעה האט אויסגעפיגערט וועגן וויאזוי צו. סטיל די חכמה פאר הימסעלף, רייט? ער זאגט אז מ'דארף לערנען ווייל די רבי האט געזאגט אז מ'דארף לערנען. דעטס די ווארסט וועי אוו לערנינג. יור נעווער אלאוד טו לערן קאוז איטס א מצוה. נישט קיין וועג. דעמאלטס איז לערנען אויך א נאך א פעסיוו זאך. מ'דארף לערנען ווייל די חכמה שטייט אינדרויסן פון די גאנצע סיסטעם. ביי דעפינישן, אדערווייז איטס נאט חכמה. חכמה קענט איז נאט פארט אוו א סיסטעם. ס'איז א סיסטעם פון חכמה. ווייל ס'איז אינדרויסן פון די סיסטעם. ס'באלאנגט נישט פאר אים. מ'צאלט נישט קיין סעלערי פאר דעם און נישט קיין סעלערי. ס'איז נישט נוגע בכלל די גאנצע זאך. נאו יו אלרעדי העוו א פלעיס וועיר יו אר אין קאנטראל, כ'מיין נישט אין קאנטראל, ווי ס'איז, ווי ס'איז נאך א פלאץ, און ס'איז שטערקער, ס'איז שטערקער פון די גאנצע וועלט. ווייל קיינער קען נישט אפפרעגן, ער קען עס אפפרעגן, אבער ווילאנג ער פרעגט עס נישט אפ, נישט נאר פרעגט עס אפ, ווילאנג ער נישט, ער רעדט נישט בכלל די שפראך, ער בכלל נישט אין די, אין די זאך, גיבט זיך פון, די טרוט איז דעט די פריעסט פיפל אר די פיפל דעט העוו, דיס איז קאלד אין ענגליש איטס קאלד ליבעראל ארטס, רייט? ליבעראל ארטס מיענס די פרי ארטס. דעטס און ליבעראל ארטס וואס ריעלי און דאס איז זייער וויכטיג ווייל אונז זענען אונז האבן א אנדערע וועג פון חכמה וואס איז יא משועבד. טעקנאלעדזשי איז אנאדער וועי אוו סעיאינג חכמה פון פרעה. חכמה וואס איז משועבד צו עפעס א תכלית. ס'איז כדי צו מאכן מער געלט. היינט מ'גייט מ'זאגט מ'זאגט מ'דארף לערנען מ'דארף לערנען לימודים ווייל מ'זאל קענען מאכן געלט. דאס איז נישט געלערנט, דאס איז געמאכט געלט. ס'קען זיין ס'איז וויכטיג צו מאכן געלט, אבער ס'איז נישט געלערנט. געלערנט איז ווען מ'לערנט נישט צו מאכן געלט, ווען מ'מאכט ווייניגער געלט, אדער וואטעווער. עס האט נישט מיט מאכן געלט, מ'מאכט חכמה, מ'מאכט נישט געלט. מ'מאכט חכמה. ענד דיס מעקינג חכמה גיווס יו מאר פאוער און מאר קארעדזש, דעטס וואט פאוער, פאוער בפועל ממש איז איין זאך, אבער קארעדזש וויטש איז סייקאלאדזשיקל פאוער, גיווס יו מאר פאוער דען העווינג א לאט אוו מאני. פון דעם זיין א גרויסע גביר העלפט נישט גענוג, אבער צו זיין א גרויסע תלמיד חכם העלפט אסאך בעסער. דעטס די ריזען פארוואס. ס'איז גענוג צו העלפט צו זיין א גביר אויכעט אבער. דעטס די ריזען פארוואס מען טאר נישט נעמען קיין געלט פארן לערנען תורה אינאיינעם? יא אוו קאורס, איטס משעבד די תורה, איטס די אפעזיט אוו תורה, אוו קאורס, מה אני בחינם. תורה שוד בי פעיד פארווערד. יא אוודאי, אבער די מהות פון חכמה איז למעלה מן הכסף, למעלה מן, אוו קאורס, האנדרעט פערסענט. דעטס וויי איטס ווערי בעד, דעטס וויי קרדום לחפור, איף יו מעיק תורה קרדום לחפור בה, יור רואינינג די מעין סגולה אוו תורה. יו רואין די מעין טינג, איט ביקאמס פרעה האט געקויפט תורה אויכעט, ער קען, ער קען צאלן א כולל, ער קען אלעס, באט דעטס נאט תורה. סאו נאו ווי האוו טו פיגור אוט די וועי טו מעיק דעט, סאו איינע פון די וועגן צו ארויסנעמען תורה פון די שעבוד פון פרעה, איז פרעגן צופיל קשיות. ווערי בעיסיק וועי. און יו האוו טו רימעמבער דעט די אנלי קשיות, ביאינג אפרעיד אוו קשיות איז אנאדער אינסטענס אוו דיס פעסיוויטי. בעיסיקלי, רייט? ווייל די אידן אין מצרים האבן קיינמאל נישט געפרעגט מה שמו מה אומר אליהם. זיי האבן אלע מורא געהאט עס צו פרעגן. אביסל אמונה, אביסל אמונת אבותינו בידינו וואס אונז האבן, גייען עס אויך אפפרעגן? האסט נישט וואס צו טון. אין אנדערע ווערטער, און ס'איז א טרו ארגומענט, אקעי? איטס א טרו ארגומענט, רייט? גייען אידן און ס'איז מורא'דיג, ביי די וועי, דער רשב"א זאגט דאס, איי הערד פראם משה ערליך האט זייער ליב געהאט די רשב"א, איך מיין אז דאס איז א תמימות'דיגע איד, זאגט אז ער האט געמיינט די בעסטע רשב"א זאגט, די רשב"א האט א תשובה אבאוט כישוף, סאם שאלה אין הלכה, ביי די ענד זאגט ער אז דאס איז שקר, ס'איז נישט בדוק, ס'איז א מעשה שלא היה די גאנצע די גאנצע כישוף וואס ער רעדט וועגן דארט, און ער זאגט אזוי, ער מיינט אז די גרעסטע שבח וואס משה רבינו האט געזאגט אויף די אידן, שטייט אין נעקסטע וואך, והן לא יאמינו לי, אין די וואך, יא, און זיי גייען מיך נישט גלייבן, דאס איז די בעסט טינג, ער זאגט שטעל, אה, איז טאלקינג אבאוט משיח שקר, סארי נאט אבאוט כישוף, טאלקינג אבאוט משיח שקר, אה, איטס קאנפיוזינג טו תשובות, באט ס'געווען עפעס א משיח שקר, און דער רשב"א זאגט קאם אן, דיס גיי, יא, ער קען זאגן חסידישע שלש סעודות סטאריס, באט ער איז נישט קיין תלמיד חכם, ס'הייבט זיך שוין די גאנצע מעשה, איז א בלאפער, און שוין, און דער רשב"א זאגט, דאנט בי סטופיד, יו טינק דעט אמונה איז זיך צו כאפן אויף יעדע משיח שקר, אביסל האפנונג, אביסל, זאגט דער רשב"א קום הער, איך וויל דיר זאגן די בעסטע זאך וואס משה רבינו האט געזאגט אויף די אידן. די בעסטע זאך וואס משה רבינו האט געזאגט אויף די אידן איז געווען אז זיי גייען מיך נישט גלייבן. ער זאגט שטעל דיר פאר, אידן זענען נעבעך אין מצרים, די ווארסט סיטועשאן, זיי האבן ארבעט יעדן טאג, די זיי גייען שטיקט זיך צו עפעס א גאט האט מיך געזאגט מען גייט ארויס, וואט נאר די נארמאל ריעקשאן אוו נארמאל פיפל איז זיי סטארט דעי דעי גרעספ עט עני ליטל ביט האופ. משה רבינו זאגט ניין די אידן דער טרו פיפל, וואן טינג דעי העוו פראם זייער זיידע זאגט עם ישראל נוחלי דת אמת לא יוכלו לסבול עול השקר אפילו אין די איף די פרייס אוו דעט איז טו סטעי אין גלות. אונז גייען נישט גלייבן אין א פעיק משיח, ס'געט אונז האופ, ניין, אונז דארפן די אמת'ע, די ערשטע זאך ס'קומט משה, מ'גייט אים רודף'ן, מ'גייט, ווער זאגט, ווער זאגט, ברענג א ראיה, ברענג נאך א ראיה, ס'נישט גענוג, נאך א צווייטע ראיה, א דריטע ראיה, ברענג גענוג ראיות, אונז האבן נישט, ביי די וועי, אונז האבן נישט געגלייבט ביז זיי זענען געווען אינדרויסן, שטייט, וויאזוי ווייס איך, ויאמינו העם, ווען ווען האט מען געגלייבט? ווען דעי סאו איט, רייט? ענד ווי טינק דעט דיס איז א עוולה, ס'איז זייער גוט, די ערשטע מאל מ'האט געגלייבט האט מען געכאפט אז ס'איז נישט קיין וועג, מ'וויל תשובה טון אויף דעם גלייבן אביסל, ויאמן העם, זיי האבן תשובה געטון, דעי בליווד איט ווען דעי סאו איט, ויראו, זיי האבן געזען מצרים איז טויט, אקעי יעצט גלייב איך דיר משה, אקעי? ענד דער רשב"א סעיס דעט דיס איז די ביגעסט, די גרעיטעסט טינג, ענד איטס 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 אנריעליסטיק שבח איווען, איי דאנט, מאסט אידן אר נאט אט דיס מדריגה. וויאזוי בין איך אנגעקומען צו דאס? אה, סאו וואט איים טרייענג טו סעי איז, דאס פחד אוו עסקינג קשיות איז א יוטש שעבוד, איטס איטס פארט אוו די סעים פאסיוויטי, פאסט אין אנדערע ווערטער ביסט נעבעך אין גלות, כ'האב נישט, כ'האב אביסל אמונה, כאפ זיך אן מיט דעם, איך דמיון אז די אייבערשטער האט מיך ליב, כ'ווייס וואס, ווילסטו דאס אויך צונעמען? און פארוואס? קאז יו אר אפרעיד יו גאנא לוז דיס ליטל שעבוד דעט יו העוו, דיס ליטל, ביסט עפעס א פרעה וואס פירט דיך, האסט פארלירן די פרעה, די אמונת פרעה, די שם אלוקים, וואטעווער. און משה סעיז נאו, ווי קען דו בעטער דען דעט, רייט? הי אלוועיס אפען טו. וואט איז בעטער? מ'גייט ארויסגיין פון מצרים, וואס הייסט משוגע? מ'גייט נישט האבן חיזוק אז די אייבערשטער איז מיט אונז. ביז דעמאלטס גייט מען פרעגן די קשיא ביז ס'גייט געלונגען די תירוץ. אוו קאורס. אוו קאורס נאט, יו שוד נאט בעליוו איט, יו שוד נאט בעליוו עניטינג אנטיל יו סי איט. סאו בעיסיקלי גלייב איך נישט אין חוץ ווייל ס'מאכט נישט. אוודאי נישט, ביז מ'זעט עס זאלסטו נישט גלייבן אין דעם. יא, וואס האסט מורא מיינסט גייסט מיך טשעלענדזשן איך גיי פארלירן איך גיי פארלירן, זאלסט נישט גלייבן אין דעם. מ'גייט עס זען זאלסטו גלייבן. שטייט א פסוק וידעו כי אני ה' בפתחי את קברותיכם, ווען מ'וועט עס זען וועט מען וויסן. שטייט א פסוק אין יחזקאל. אין יחזקאל איז עס? ערגעץ, וואן אוו די פסוקים. אוודאי נישט. אוודאי. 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 איף דערס נאו פרוף יו שוד נאט בעליוו איט. יו שוד נאט בעליוו עניטינג וויטאוט א פרוף. יו שוד נאט בעליוו עניטינג וויטאוט א פרוף. האנדרעט פערסענט. ענד די ריזען יו שודנט בעליוו איז ביקאוז יו נאט אפרעיד. וואס קען שוין זיין מ'וועט פרעגן מי השם. דיס איז וואט טעיקס יו אוט אוו מצרים. קאז דיס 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 יכולת אוו עסקינג די קשיות. אנדערע ווערטער. וואס איז אונזער פרוף? הו סעד יו העוו פרוף? דאנט בעליוו. איף יו דאנט העוו פרוף דאנט בעליוו. איך האב דיר שוין געזאגט פון א שטייט אין אין עפעס אזא אלטע כתב יד לפי דעתי אז ווער גייט זיין די עדות אויף משיח? וויאזוי גייען אונז וויסן אז ער איז משיח רייט? צו אונז מיינען אלע אידן וועלן תשובה טוהן און מ'וועט זעהן אז עס איז משיח. סאו די תירוץ איז די אייבערשטער גייט באהאלטן עפעס א מערה עפעס א גרויסן אפיקורס די גרעסטע אפיקורס ער לאזט זיך נישט פון גארנישט. אקעי, און גייט גייט מאכן זיכער אז ער איז עכט אפיקורס און בודק זיין, קיינמאל נישט געגאנגען אין מקווה, קיינמאל נישט געגעסן כשר, קיינמאל נישט! און נאר דער איד גייט קענען זיין זאגן עדות אז עס איז משיח געקומען. רייט? רבינו הקדוש. שטייט א מדרש, איינער פון מדרשי יצחק. פאר דעם איז דא אזויפיל אפיקורסים, ווייל נישט איז דאך גארנישט ווערט א גרויסע חכמה אז די פרומע אידן גלייבן, זיי גלייבן אסאך זאכן. חכמה איז אז אפיקורס גלייבט, רייט? ס'איז א חכמה אז א פרומע איד גלייבט אין עפעס? און משה רבינו האט אויסגעלערנט אידן צו זיין אביסל מער אפיקורסים, ואמרו לי מה שמו, וואס זיי פרעגן נאך א קשיא, א דריטע קשיא, דיס העז טו דו וויט. משה רבינו האט געזאגט וואס ענטפער איך פאר די אידן? די אייבערשטער האט נישט געזאגט, זאג זיי אז איך זאג מען טאר נישט פרעגן. עקזעקטלי, ס'איז א גוטע קשיא, און איף יו קוד. און יא, און אדרבה, ווי האט יענער געזאגט, עניטינג, שטייט א, דאס שטייט נישט אין מיין מדרש, איף איטס קען בי דעסטרויד ביי די טרוט, איט שוד בי דעסטרויד ביי די טרוט, שטייט, ס'איז איינע פון די סעיאינגס פון אסאך היינטיגע אידן. וואס א מין זאך איז דאס, ער האט מורא, און נישט נאר ער האט מורא, יו האוו טו רימעמבער, יו האוו טו ריעלייז דיס איז אלסא א יוזש אמאונט אוו קארעדזש, און אלסא, ס'איז זיכער דא אין דעם אויך א לעוועל וואס איז טיפשות, וואס איז ביאנד קארעדזש, ס'איז די אנדערע קיצוניות, ווייל ווייל ער גלייבט, ס'איז ווערי ווערי אפטעמיסטיק, רייט? מ'קען זאגן איך האב א טשענס אויסצוגעפינען די אמת, די בעסטע טשענס איז זיך צו מאכן אז מ'גלייבט וואס די באמבע האט געזאגט. ווען יו סעי איך האב א קשיא, און איך האב אזויפיל אמונה, איטס לייק מעטא אמונה, רייט? מ'קען זאגן איך גלייב אזויפיל אין די אייבערשטער אז ער האט א תירוץ אויף מיינע קשיות, רייט? אז ער קען רעדן אפילו צו מענטשן וואס גלייבן נישט אין אים, רייט? אדער איטס הארד טו סעי אין די אייבערשטער, קאז איטס נאט די ווארד, באט יו האוו טו האוו ענאף אפטימיזם, און קארעדזש אלוועיס איז בעיסד אן א סערטען אפטימיזם, אז ס'קען זיין א תירוץ, רייט? די נישט, די נישט, די נישט פרעגן איז א געוויסע פחד, אפשר האט מען אויסגעפונען אז ס'איז נישט אמת, אין אנדערע ווערטער האסט נישט קיין אמונה, רייט? האסט אויסגעפונען אז ס'איז נישט אמת, און משיח וועט נישט קומען, לאמיר נאך האלטן איין זאגן אז משיח וועט קומען, ווייסט משיח גייט נישט קומען, יעצט לאמיר אנהייבן פון אלף. וואט אבאוט ס'דא א תירוץ און איך בין נישט זיכער אז איך קען צוקומען צו די תירוץ. אין הכי נמי, יו ניד מאר קארעדזש. אויב דו האסט, דו ביסט, ס'דא מענטשן וואס זענען, ס'דא מענטשן וואס זענען מוצדק מיט נישט האבן קארעדזש, כ'האב נישט געזאגט אז קארעדזש מיינט טיפשות. איף דעיר מוצדק דעיר מוצדק, אנדערש האט קאוד בי, פאר דעם דארף משיח זאל קומען, דארף משיח זאל קומען זאל קענען ווערן גרעסערע אפיקורסים. ביזדערווייל איז זייער שווער. איים סיריעס! כ'מיין ערנסט. מאוסט מענטשן האבן נישט קיין קארעדזש. אבער עקזעקטלי איין לעוועל ווייטער. גרעסטע מדריגה אין אמונה איז א מענטש גלייבט הונדרעט פראצענט אז וואטעווער איז די אמת איז נאו מעטער וואס איך פרעג וועל איך צוקומען צום אמת. יא יא. און ער האט נישט מורא וועגן דעם. דעט דאזענט מין דעט דאזענט. די אמונה אין דעם איז הונדרעט. איט דאזענט מין איט דאזענט מין דעט דערס נאט דערס נאט א לאט אוו וועיס טו מעיק מיסטעיקס באט דעטס די פרייז און דזשאסט לייק עני אדער קארעדזש יו האוו טו כ'זאל נישט זאגן מ'דארף זיין טיפש יו האוו טו בי ניד וואטס קאלד פרעקטיקל וויזדאם מ'דארף וויסן ווען ווען יא און ווען נישט באט איך האב נישט געזאגט די אישו יעצט כ'האב נאר געזאגט אז איך מיין אז יו נאו. איווען יא. פאר דעם פאר דעם אגעין גאוס בעק טו די טינג אוו חכמה ווער איך וועל פארלירן מיין דזשאב וועל איך נישט גלייבן אין גאט. פארוואס זאלסטו פארלירן דיין דזשאב? ווייטער משועבד צו עפעס א פרעה. נישט פארלירן קיין דזשאב. די אייבערשטער האט מיר האט דיך איז שטערקער פון דאס. יו ניד קארעדזש דעט יו אר עיבל איווען איף יו לוז יור דזשאב. מעיבי. אויב ס'איז דא אזא זאך, באט דעטס ארעדי מעיבי ביאנד דעט. סאו באט דעטס וויי איי טאלק אין עולם השכל, אין עולם השכל, איך ווייס נישט וואס איז הלכה למעשה, אין עולם השכל, ענד איי טינק דעט איטס נאט, יור נאט רעדי פאר דעט מאסט אוו די טיים איזער. באט פארטראכטן, סאו אויב כ'וועל פאר פערציג יאר נישט וויסן, די רמב"ם זאגט דאס, אז אויב מ'וועט נישט גיין מיט אמונה, און רוב מענטשן שטארבן פאר זיי געפינען אויס ס'איז דא א גאט. בסדר? עט ליסט מעיבי די פיפל דעט וויל פיינד אוט וויל נאו. מעיבי איטס ווארט איט. איין פראצענט? א פערטל פראצענט? וואס איז שלעכט? וואס איז שלעכט? איף יו קוד איף יו קוד העוו קשיות איף יו קוד העוו קשיות יו העוו א קשיא פאר פארטי פייוו יערס דען פארטי סיקסט יער יו וויל העוו די תירוץ. איז נישט? איז נישט? וואס זאל מען טון? וואס זאל מען טון? וואס זאל מען טון? ס'איז געווען א מענטש ער האט געזאגט ס'איז געווען עפעס א גוי, כ'געדענק שוין נישט ווער, געזאגט ער וועט קומען אין הימל, וואס ער איז געווען א אטעאיסט, ער האט געזאגט ער וועט קומען אין הימל, און פרעגן, דער אייבערשטער פרעגן פארוואס האסטו נישט געגלייבט אין מיר? זאגט נאט ענאף עווידענס. איך ווייס נישט צו ער האט עס געמיינט ערענסט יענער. נאכאמאל, איף יו אר אנעסט. נאך וואס, נו, בראסל האט ער אזוי געזאגט? ניין, דער לעצטער וואס איז געשטארבן, נו, ווי האט ער געהייסן? דאקינס? ניין. האקינג? כ'ווייס נישט. ניין, דאס איז א עלטערע פאר. קריסטאפער היטשענס. אזוי האט ער געזאגט? ניין, כ'מיין שוין נאכגעזאגט פון איינעם. ער האט נישט אויסגעקומט אזעלכע גוטע וואס איז די מעלה אפשר יא. פאר גאט אז ס'דא מענטשן וואס גלייבן אין אים וואס ווייסן אפילו נישט וואס כ'דענק נישט. ס'דא למשל דאס זאגט ער. קינדערגארטן זינגט פאר אים, וואס איז די מעלה? ניין ניין על כל פנים יו האוו טו האוו אין די עולם ה אין די עולם ה אין לגבי מחשבה איז זיכער איף יו קענט פאר דעם פאר דעם דארף מען קענען בלייבן מיט בלייבן ביי די קשיא. העז אלסא א לאט טו דו וויט פעישענס. כ'קען נאר ענדיגן מיט איין זאך. כ'קען נאר זאגן איין זאך, יו האוו טו האוו פעישענס, יו האוו טו האוו פעישענס, קארעדזש דאזענט מין רעשנעס, דעטס די אפאזיט אוו קארעדזש, רייט? יו האוו טו האוו אלסא פעישענס, איך גיי נעמען אויף די קשיא, עס גייט נעמען 45 יאר צו ווארטן פאר א תירוץ, מיינט נישט אז ביז ביזדערווייל גיי איך אראפטאנצן פון דאך, ביזדערווייל וועל איך ווארטן פאר די תירוץ. אסומינג אז ס'דא א תירוץ. און אויב נישט איז נישט, אגעין, יו האוו טו האוו אינאף פעישענס, איף יו דאנט האוו אינאף פעישענס, דעפענעטלי יו ניד, פעישענס גאוס טוגעדער וויט קארעדזש, נאך א גאנצע זאך, באט פעישענס נישט אז ס'גייט טרעפן א תירוץ, פעישענס אז וואטעווער די תירוץ איז גייט קומען. זייער גוט, האסט מורא, ווער ס'האט מורא האט מורא. הונדרעט פראצענט. זייער גוט, אקעי. איך האב נישט געזאגט די מעשה פון רבי שמעון סופר, איך פארצייל חסידישע מעשות, רבי שמעון סופר, הער א מעשה, איך קען אויך פארציילן מעשות. רבי שמעון סופר, דער זון פון חתם סופר, האט געגאנגען צו זיין טאטע אמאל, ער האט גערעדט מיט עפעס, געווען ערגעץ, געווען א שטיקל אויפגעקלערט סאמטיימס, און ער האט געהאט א חבר, האט אים געפרעגט עפעס א גוטע קשיא, איך ווייס נישט, שטייט נישט אין די מעשה וואס די קשיא איז, סאו איטס א ווערי לייק וואן אוו די אלל די סטאריס, א שאד, איך ווייס נישט וואס די קשיא איז, מען קען וויסן, ס'איז געווען א גוטע קשיא. האט ער געגאנגען צו זיין טאטע און געפרעגט די קשיא. און טאטע האט געזאגט גארנישט, האט אים איגנארט, איך ווייס נישט. יא, אפאר טעג שפעטער ער קומט, ער זאגט א תירוץ, א גוטן תירוץ. אגעין, איי דאנט נאו איף איטס א גוד קשיא, איף איט וואס א גוד תירוץ. און האט אים געפרעגט נו, אז דו ווייסט יא די תירוץ, האסט מיך נישט געקענט גלייך זאגן. איך געוואלט אויפנעמען, ער קען לעבן אפאר טעג מיט א קשיא. שוין. ברוך השם לעולם אמן ואמן, און שיינע פרעסטירע געווען א גוטע איד, און נישט געזען, נישט געזען, א קשיא. אמן.